Saudason, saudason, saudason na dia di sol pa povu di sol. Saudason, nhos sta ben dretu? N ka si nhos sta ben dretu. Tudu algen sta ben? Nhos sta ta obi? Spera ma nhos sta ta obi tudu dretu li. Yes. Palavra, som e puder. Word, sound and power. Palavra, som e puder. Gratidon mesmo pa mais um dia, mais um experiência di sta li bibu, mais um momento di ilevason, oportunidadi di midjora nos kondison. E é un momentu di konfraterna, konfraternalizason, konfraternizason, ô mo ki nhos ta fla-l. Nu sta li mesmu na na un xamada, xa-m fla-l si, roll call, e nton nu tene oji 4 konvidadu. Nu tene 4 konvidadu e xa-m ba ta poi Nunu, nu ta ta entra 3, kes ki sta li parse-m primeru, e nu sta ben fala, dja ten semanas ki nu kre fazeba el, ma so gosi ki ki permitidu mumentu mesmu pa nu kontra, nton konbinason e pa nu kontra li nes mumentu, pa nu faze un reflekson sobri nos enkontru ku nos kumunidadi. N pô-l afro na Suísa literalmenti pamodi afrosentradu, pamodi kel-la ki foi sénpri nos objetivu na Suísa. Nton, é mésmu un, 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 un djunbai. Nuno dja manda-u konviti li, N ta ba ta poi nhos ta entra li. Un djunbai di, di, di reflekson sima nu fla sin, di, di tistimunhus di, di nos ki staba la. Nton, tudu kes konvidadus ki sta li staba la na kel mumentu, na kel dia. Nton, nu fla nu ta ben konbersa mésmu sobri. Nuno, N ka se si dja mandou el, N ka se si dja bu odja. Xa-m ba ta poi, xa-m odja kenha más sta li. Bruno, Bruno sta li. Xa-m djobe, dja manda Bruno konviti, bu ka resebe. Verdaderu dja pidi ben. Bon, saudason, kel-li é kenha ki sta li, ki sta parse gosi? Mi, gratidão. Bruno, Bruno dja responde xamada. Nuno fla mi ka resebe, Nuno. Aô. Não, falta rede, falta conexão. Debe ser rede, spera N ba ta striba ku Nuno li ku. Bom, aproveita enquanto N ta tenta pô Nuno ta entra e fala un kuzinha ku nos povu li, faze apresentason e li si na, na cartaz sta Bruno Pereira, ma pa kenha ki ka konxeu, e kenha ki Bruno Pereira, mo ku ta kre identifikaba e bu pessoa li? Para mim, bom, reconexão, não pode falar uma conexão. Uh, minha prova viva dá tão pouco tempo um, um reconecta comigo. Busca minha essência, busca meus valores e meus princípios. E meu nome é Bruno Pereira, nascido na Portugal, origem cabo-verdiana, se mais dinheiro sabe. E na minha Instagram, base é estar autêntico, mas é be autêntico. Ser autêntico, o máximo que eu pode naquele vídeo ali. Aquele que é a minha pequena apresentação. Estou ali com muito gratidão para o convite supremo e que já agora te parabenizar para ele que está fazer ali hoje não consegui compreender e, e valor e de princípios que bota planta e também busca de tudo que ele bota planta, mas bota cima aquele que é Amílcar Cabral e não só, tudo nós discípulos, tudo nós guerreiros, deixam vida para trás, entre aspas, para poder unir um povo, unir uma nação. Então, por isso, bless, man. Bless. Yeah. É bon tene-u li mesmu pamodi desdi kel dia sima nu fla nu óki u odja fizikamenti ki nu kontakta ten un ten un mistiku na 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 pesoas odja seres humanos mesmu ma na odja fizika i spiritualmenti nton bu ta fika mesmu ku sentimentu en relason a pesoas. Bu ta fla, bon, kel-li é ka sô un figura ki N sta odja na telemóvel, é ka sô un vós. Kel-li é pesoas ki N obi ses vós, N odja na ses róstu, N xinti ses alma. Nton, pur isu ki N fla, N flaba Nunu, si N djobe Brunu, N fla-l spesifikamenti, N fla-l, Leo, traze Brunu. Si N ntende, N fla-l verdaderu, si N ntende kes. I mésmu foi sima ki el ta fla, é más inpurtanti kel párti undi ku ta bu ta da, ma ora ki bu da, bu ta resebe mutu más txeu. I é kel-la mésmu ki N krê fla gratidon pa tudu nhos ki staba la. Dja nu tene nos irmons li. I nton, kenha ki krê aprizenta li verdaderu i nos puéta slash DJ ô é Nunu? Qual é? Kal di nhos ta aprizenta? Nunu, pode papia. Yeah. E acho que Bruno já fala um pouco de resumo di di kel ki nu xinti li. I Jorge dja flaba, dja flaba, dja flaba mi na, na telefoni, né, na kontaktu ki nu ta tinha, ma un kuza é odja-l na vídeo, otu kuza é sta prezenti, pamodi mesmu el e kaba por resebe kel love ki algen ten pa el, pamodi tinha pessoal ki dja ta sigiba el un bon tempu i kes pessoas e muda ses manera di vive por causa di mensagens ki Jorge passa e sima, sima Bruno fla ku razon, é mensagens ki otus nossos ancestrais dja deixaba e nós nu sta li pa continua ta, pa continua naquele caminho de, de volta, pois é que por nada que evento txoma retorno, é pa nu txiga naquele caminho de volta e olha lá, e, e, é, é aquele que não olha um pouco, aquela presença, aquela energia. E uma coisa muito bom que um olha mesmo foi tinha alguém que tinha um pouco preconceito, se não querer falar daquela maneira, ou aquela visão, quer dizer que se não volta a ser africano não tem interesse de ser um monte de coisa, mas afinal não, se não volta a ser africano não tá ser nós mesmos, nada mais do que isso. E tem, na contactos que teve a fazer que es, que es dias ali, que a semana ali, teve a fazer alguns contactos com pessoas, foi aquela perspectiva que teve, tipo, e aquele tema ali é que nenhum tema que é diabolizado, é, simplesmente não tem que te dar espaço para não ouvir, para não olhar. Você que pode fazer, você que pode fazer algum efeito na nossa vida e às vezes tem coisas que te fazer gosto, mas mais tarde pode bem na fazer algum sentido na nossa vida. Então, aquilo que está falando é não continua com mente aberto e verdade tarde ou cedo tá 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 desmascara até. Então tá passa aí a palavra também para irmão verdadeiro multifunção. É muito. Multifunção. Hora que, hora que não crê, não tá, não tem ninguém. É que lá. O, yeah, por fazer uma pequena apresentação, a mim nasci na Portugal, meu filho de Cavardiano, de Santiago. Meu nome, por acaso, também é Bruno. Mas, e, yeah, é que lá. Sobre, então fala um bocadinho sobre nosso encontro, né? Para mim, como já te sigo já suprimo já há algum tempo, teve pontos que acrescenta, mas como já te sigo há seu tempo já foi mais um reavivar, né? Mais um esse mesmo agora que o que tem fez, como que pratica, ele é nulo, né? Que serve já como aquilo que o Supremo fala, já ele revive. Então, não, tô na ouve, mas aquilo é realmente eu. É, é verdade que acontece e não tem que ter coisa. E eu fico bem surpreendido, mas também já estava à espera, mas, mas people te diria. Naquela cena lá, até não estava um bocadinho ansioso. Vai eu, people tá bem. Sabe, people tá bem, mas people, people tem vontade, mas people tem curiosidade de bem para sentir, mas que coisa que que não está fora do caminhos que não está anda, é assim. E que ele é tipo um, acha que ele é um acordar de tio alguém, mas tem tipo só com receio de bem, de falhou. De sentir aquela coisa de txeu bês, ma nunka N ka tive koraji di ô dizabafa ku algen, ô fla, yo, el life di ki no ta vive, no ta vive-l robotikamenti, kel-li ka é akilu ki realmenti un gaju ta xinti ô kel ki realmenti un gaju ta krê sigi. Ya, i N atxa ma en termu jeral di iventu, foi un iventu xeiu di inerjia bon, un sena ki N rapara ki suprimi tanbe akresenta un ora, foi, ningen ka ba, kuazi ningen ka sai, ka labanta, ka bai nbora, people sta mesmu ta meste, inerjia staba mesmu ta ta su ta ta roda i ta i ta ta toka tudu algen até pa nível geral foi muito bom foi muito bom. Yeah, hoje então hoje domingo que se então levanta. Bom, antes antes de um conta nhos que rápido, não tem nos nos irmã Telma também depois no hoje mo que também entra e e nhos outros também que está ali que às vezes depois mais logo nhos querer algum testemunho de, de evento que nhos estava lá e nhos está convidado a dar sinal se nhos querer participa. Mas hoje levanta, por exemplo, ontem levanta Flamengo. Então levanta cedo hoje vai à igreja. Vai não na cidade, então guia vai praia. Vai praia. Já dura acabava culto lá na Tchada, você. Então na igreja Nazaré, no crescimento, onde dura acabava culto na Tchada. Normalmente vai na praia, assim. Então hoje vai na Tchada. Vai na Tchada, então logo que entra, aquele senhora, tem uma senhora que se ela fala, senhor é, é convidado ou eu lento rosto assim, fica assim, yeah, é convidado. Então ele falou, não, é para pastor por isso saudou. Eu falei, ok. Então, e, estando lá, entende? Aquele parte de aquele coisa que a gente faz sempre que e a, nunca sinto em cima que me é fora de lá, mas é aquele parte onde que não está bebe na, na, na tudo na, na, na tudo lugares que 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 acrescentando, você entende? Aquela coisa que a gente faz sempre. Então, canto que me bem, não chega sábado ali, e sexta, decidi noite para sábado, eu falei assim, tem que fazer um, um trilho de volta, aquele retorno mesmo de, de, de bem que os lugares para perceber minha evolução ou que, que ajudam a construir. Então fica a nota, tinha coisas, você entende, não é, não é, não é, e, e que as coisas, você repara, algumas coisinhas assim que fala, man, deixa eu ver não também se melhora, mas não é coisas também que mim mesmo melhora, que às vezes reflete na mim, que ensina, é que bem de nós encontro mesmo, que, que, como é aquela coisa que nós falamos, nós tudo sair de lá diferente, você entende? Como tudo que aquele evento lá foi mesmo e, sagrado. Como às vezes não te pensa sempre mas quem é que mas alguém que estava leva. Mas às vezes aquele alguém que estava leva, ele tem mais que recebe que você tá percebe. Você entende? Então mesmo e cada conversa, cada um, enquanto você está papiaba, ou você está papiaba, está naquele volta a refletir, man, às vezes não te pensa, mas diabo, você te vence, você entende? Mas, ok, não tem aqueles momentos, lento fala, man, é que ali que te alimentando, aquele que, que, que nós, nós dúvidas, nós, nós incapacidade de movimento a montanha, nós sendo incrédulo. E também de que as questões, como hoje, rapidamente passam as palavras, então, pastor fala de essa te dava testemunho que passa 8 meses na cama, eu, doente. 8 meses sem mulher ter el banho, ter el comida, eles pensam nesta morre, mas ele fala, man, num momento, me fica a falar assim, mulher, assim, yo, Deus está trem ali, man. Deus está trem ali. Você entende? Então, aquele parte ali que fica a refletir, fala, man, a mim se está uma semana doente, um mês, 12 meses, 5 meses, não se continua te afirma, yo, Deus está trem ali. Você entende? Então, hoje ele estava lá, o saqueiro, tá, isso é normal, pô, nem que te conta por, por perceber, coisa que ele passa para ele. Então, por isso que inflama, ma, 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 na te absorve na tanto pessoas, na tanto irmãos, na tanto almas, que é uma coisa que é incrível, que aquela capacidade não tem, aquela compaixão, aquele, aquele, aquela percepção de ter uma linguagem em comum. Sendu diferenti di diferentis spriensas di diferentis épukas, má mésmu N ka se si nhos rapara, N ta pasa li Bruno ki kre fala pa nhos talvez faze kel introduson. Mi kel spriensa foi foi mésmu pamodi sima N fla nhos na livru el ta fla un profeta ka ten diskansu na si propi kaza. Nton kel resepson ki tevi ki N tevi mésmu kel karinhu kel kel kuze ki foi dimostradu a mi ti inda N ka ben na mi pa N fla-u si ti inda N ka N ka konsigi konsigi persebe-l. É un kuza ki N pensaba, N duvidaba di nha valor. Nton, sabidu ta fla-m el, nton brodas di vez en kuandu ta fla-m kel kuza, fla, Broda, bu ka sabe kal ki é bu valor, má é ka nen nesesariamenti mi N sabe nha valor, nau. É nos nu duvida di kal ki é nos propózitu i mison. I óra ki nu ten kes tistimunhus la, é ka sobri nos Não, é kel parti di imajina si bu ten fé tamanhu di un mustarda, kuzê ki bu ta faze? Má é ka kel ki nu faze la nau, é mutu más grandi ki kel-la. Má é kel-la é sô un kuza ki N tinha gósi li, N tene peli tudu arepiadu li. Nton, Brunu ta pasó ki éra kel ki N krê partilhaba di. Ah, dipôs di, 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 di kultu, nton, N bai vizita kel nos família, kel ki N flaba nhos, kel jóven kel minininha ki ki sta pasa pa kel prusesu, N fika ku es di ti tardi, ti dipôs N ben gósi li pa nu ben faze live, nton es sta más animadu, es sta más transformadu, dja es muda di kaza i dja es manda faze kel DNA, kel i tribunal dja manda faze DNA pamodi kel kel indivídu sa rekuza, e ta nega ma é ka el ki é responsável, nton es fla ma dja es ben fazedu testi di DNA, es ten ki spera pa ben rezultadu, nton so dipôs ki talvês kel indivídu ta ta bai kadia. Nton é tantu kuza ki N fika ta pensa, N fla, man, a no ta pensa ma nu ten prubléma, nha brother ta pensa ma nu sta ku difikuldadi, nton tudu óra nu ta lenbradu ma di bensons ki nu ten a nos volta ki nu ka ta da valor. Nton, retornu mésmu, mi N sa ta faze un retornu dipôs ki N staba la ku nhos, N traze bagaji txeu, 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 txeu mésmu di, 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 di renovason, sinplisidadi. Nton, tudu kel ki nhos da-m, inda N sa ta prosesa-l. Bruno, pode toma palavra la. É, mais um bes, ami é gratu só pelo facto de hoje N sta ta pode partilha kel momentu li ku nhos. Bazi ki N kre fla nhos é di di krensas i di manipulizason mental ki mi N kria i nu kria na Purtugal. Pur izénplu, ami N foi nascidu na Purtugal i N foi afastadu di un sertu manera di nha identidadi. I non só foi un bokadu brutu manera ki es integra-nu na ses susiedadi. Es es ka da-nu nada, no nu ba buska es apenas es a da-nu un visa pa nu txiga la, dipôs pa nos nu kria nos própriu pedras pa nu pode konstrui un barraka, un favela na meiu di tudu bixus etc pa nu pode dizenvolve. I nos ki kria na Purtugal nu kria na un paralelu stremu en kistons di krensas, komu pur izenplu Bu ta vive na un sosiedadi ki é bu kultura, bu raís, bus pais ben di Kau Verdi ku un speransa di vida midjor, má o ku sai di kel bairru é tutalmenti difrenti. I i abo ki bu kria la, bu ta kria ku dos dos kanpu difrenti. Bu tene vontadi di kria na ses meiu pa tene un un vida más próspera, má bu ten realidadi o ku ta volta kaza ki kel krensas, ki kel I kel árvori kortadu, ki é kel bazi familiar ki ki N ta fala i N ta insisti, ki ó ku txiga un bairru susial bu ka tene. Bu ta odjaba bêbadus, bu ta odjaba drogadus, bu ta odjaba géras, bu ta odjaba di tudu kuza. I di kela ta konfundi-nu, ti ki bu sai di bairru es ta fla-l, Ué, ba pa bu téra, ô bo ka di li, abo sendu ki bu naxi la, bu ta fika ta pergunta, na rialidadi abo é kenha? I oji, N ten 40 anu, N ten pusibilidadi di rekonekta di novu ku mi. I N tivi oportunidadi di konxe o Supremu. Nunka N sigia bo, pa N seu sinseru, mi N ka ipókrita. N ta odjaba bo komu intensu, mas un poku pamodi é di kes krensas ki N ata fla li. Anos na Purtugal, Un omi ki ta lia Bíblia, un jóven, el e staba loku i oji N ta difini komu nau, e sta na bon kaminhu, seja ki krensa ki bu tene ô ki relijion bu sigi. I, pa N difini em relação a bo Supremo, que hoje N ta partilha ali ku bo, é que em pouco espaço de tempo não é bu divinidade, que bo bu nasce e bu sigue sem expor nenhum bem físico, sem expor nenhum grandeza extremo, como acessórios, bo é apenas bu presença e bu palavra que te transborda vidas, que te prospera vidas e dignifica. Então eu homenagear como bo e milhares de um círculo fechado, como Thomas Sankara, Muhammad Ali, etc, etc, que dessas vida, dessas almas, entre aspas, deixa essa família que é para poder entregar numa causa maior. A nós nunca tem entende ou que não é tão supremo ou não só, de onde que critica. E nós, para não poder ir a algum lado, que no cortado mesmo, é aquele base familiar, a nós nunca tem base familiar, não nunca nada. Um planta-se lá, sem dado água, sem dado boa educação, sem dado bom visão de vida, sem aquele falta de falar, minha filho minta mão, minha filho minta apoiar, a boa é grande, a boa é um rei, a boa é um príncipe, a boa é uma princesa. E sem que as palavras ali, sem aquele base ali, nunca te passa de lado de lá. A não te fala, a África é rico, a África é grande. Sim, mas onde está aquele base? Aquele base tem que começar na casa, ou é que sei que até passa com o Traoré lá. Para morrer que não te volta sempre casa para trás. E para morrer até faltando aquele base. A nós não te dignifica sempre naquele bem físico. Já não te pagou, te tem um casa, um carro, etc. O te vai matar aquele alguém lá, mas aquele alguém lá te prospera a vida. Até dignifica a casa, a África. A mim é alguém que sempre não é como um mente aberto. Não estou a cor, mas antes de cor não estou interior. Amor em cima na nosso crioulo não está dentro de alguém que é alguém. E que ela que significa tio coisa. Tem brancos, sendo que às vezes se fala se tio alguém tem é que ele é manipulado. Não. Tem alguém branco que trabalha para nós na boa causa. Apesar de tem um indiano, tem etc, etc. E é por isso não cria aquele base familiar, não deixa de, não instrui nossas crianças, não instrui nossa família, não vai atrás de conhecimento, não vai atrás realmente de essência de vida, é que só ganha dinheiro, gasta dinheiro, ganha dinheiro, gasta dinheiro, bota passa aquele vida ali, bota caixão, e a gaja. Mortalidade mortalidade sendo alguém em cima boa que não espera amanhã, se Deus é bom, que sim te espera para viver longos anos, não te foi filho, que alguém ali era supremo, que alguém ali era Amílcar Cabral, que alguém ali era um Martin Luther King, ou não só, eles ajudando a ser alguém melhor. E aquele hoje, se me falar aquele dia em que levar minha filha está ali comigo. E aquele, nós põe nosso filho lá, nós, que Supremo quer dar conselho. Nos sinta, não cria um círculo na casa, não une nós mãos, que corrente estava mais longe. Tinha filho manhã está à escola e está falando, minha pai criou um corrente, até falava com X alguém, e até transmitia as palavras dele. Ele com o seu ouvido e com o seu alma e ouvido, e ele também mais longe. Então, por isso, não dignifica nosso cor, mas antes de nosso cor, de não até falhar, one love. One love está na mente, está no coração, dentro da casa. Eu tenho que estar bem com o bom mesmo, antes de chegar em alguém, vou fazer que ele faz que lá. E que ele que é a base e gratidão mesmo, gratidão por tudo, ok? Vamos estar ali para ouvir hoje sempre. Yeah. Yes, leva som. Nuno, corda, bossa jongo, Zé. Tá com o computador aqui para baixo, não estou a comentar, estou a mais fixe. Ah, pensa que você está jongo. Ah, está ali concentrado. É yeah. Testemunho. Yeah. E também, e, bom, me também, mesmo verdadeiro, nós é de mesmo história mais ou menos que Bruno, no nasci na Portugal também. E tem sempre uma fase de nossa vida na Portugal que não está querer é como se você quer, você querer ser aceito para aquele outro lado, mas aquele outro lado também quer querer abraçar. É enquanto bate a porta direito e ta ta abraçau. Nton kel stória la di Bruno e é un poku nha stória, kel ke konta di si infánsia. Um, dipôs na kiston di na kiston di iventu em si, e bon, mi tevi oportunidadi di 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 fala ku Jorge dja alguns bês, né, pamodi nu staba em kontaktu ku organizason, kel i kel-la, dipôs nu panha kel amizadi, nu dja N tevi kel kel priviléjiu di di kontakta ku el. Mas un kuza ki dexa-m inpresionadu mésmu foi, sima Bruno fla, kel sinplisidadi i tipo, bu ta oia kel algen na net, né? I el ta fla-u, mi N ta faze kel-li, mi N ta bai kel-la, kuza, mas ok, é konbersa. Sima un algen ki skrebe un livru, ok, ba ta lé livru di kel pesoa, mas i kantu ki N tevi na prezensa di di Jorge em si, kantu ki N tevi na si prezensa mésmu, tipo, bu ta odja sima ki bu ata odja tudu bu frenti ao mesmu tempu nada. É tipo, bu ta odja un kuza tão grandi i tão simples ao mesmu tempu. Uh, sem exigência, sem e, nenhum nada assim de, de especial, mais simples até que, que, que nós tudo que está ali, não pode falar, já tá batendo na peito, um acha mesmo, mas que tem alguém naquele live ali de quase sem alguém, que é mais simples que ele, e canto que teve a oportunidade de entrar na minha casa, é xinta na chão. Fla pa xinta na sofá, mas ka ta xinta na sofá de nenhuma maneira, é fla ma na chão que ta xinti confortável. Tipo, aquela em cima, tudo que os momentos lá, me bate repensa, me bate repensa, me fala, a que ponto que nós não acha mas nós é humilde ou não? A que ponto que mim não acha mas é humilde, bate? Então foi, foi, já naquele parte lá foi um grande aprendizado. Um, depois, uh, também, naquele feedback que me bate a ter de pessoas que, que teve a fala com ele durante aquelas 2 semanas ali, a mim o que me percebe é que muito alguém está com vontade de está com vontade, está com abertura de, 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 de saber mais, de aprender mais, de, de reconecta, e só que tem tudo aquele preconceito familiar que não, que não tem medo dele. Não tem medo de, de, de assumir aquela posição. Pelo menos foi na, na maioria de conversas que teve, foi um pouco aquela. Como tem tinha alguém que já sabia de já sabia tinha coisas, né? Só que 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 te, não, que te posiciona, que te, que te fala. É como se, de quem que está te posiciona, te sente como se está sozinho. Que acho que é aquilo que foi a sensação que Jorge teve, que é, ok, esse é Cabo Verde, tem um X ano, tá, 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 tá fala com jovens, que ele que lá. Tanto que chega na Portugal, eu tive uma experiência tão positiva, que é falando na Portugal, e cheguei, e hoje alguém está com cheiro, alguém está pedindo para outra foto, alguém está abraçando, que ele que lá. E tanto que chega a Suíça, é hoje outra comunidade que está ali para, por exemplo, trazer domingo para ir para o gel, não só para o gel, mas para sentir mesmo se presença lá. E que ela foi top. E me, de que 2 semanas ali para ali mesmo, encontros que teve na rua com o pessoal de Cabo Verde, né, e comunidade cabo-verdiana, pessoas que batem contra coisas na rua, tudo que que acabei, evento, e dá parabéns, flama, outros flamou de live, outros flamou ouve novidade, esse fla, e para não une, para não criar e ambientes onde não pode falar de que ela tem outros maltas que já sabem estudar algumas coisas, que já tá entendendo algumas coisas. Então, a minha acha que ela foi um, e se o Jorge fala um bocado, é aquele grande mostarda. É aquele grande mostarda pequenote e está bem rebenta para daquele árvore ou aquele arbusto grande. Então, e acho foi uma coisa tão positivo, mesmo para desmistificar aquele preconceito que pessoas têm com a palavra panafricanismo, para por alguém acha que panafricanismo é me panha pó na mão e corre atrás de brancos, quebra, quebra coisas da alguém. Não, panafricanismo é tudo que não está fazendo para nós, comunidade africana. É, princípio é aquele lá. É, que quer dizer, mas não tem que ser violento ou que não tem que estar ofender alguém, etc. Simplesmente não tem que estar para nós primeiro e a partir de lá não está construir nossa comunidade e mas diz, Jesus próprio está a falar, primeiro cuida de vós, depois pode cuida dos outros. Olha, se nós ainda nunca está fixe, nós não até pensa que ainda cuida dos outros, sendo que outros até cuida, outros já está fixe, até cuida deles próprios, nós que nunca está fixe ainda, né? Nunca está, não pode estar fixe, por exemplo, algumas pessoas podem ter e dinheiro, né? Pode ter uma boa condição financeira, mas em termos de espiritualmente, ou em termos de estrutura, ou em termos de identidade, nunca está fixe ainda como e povu kauverdianu en si. Nton, e é un parti di tistimunhu ki N ten, sinon nu ta fika li ti manhan ta ta pâpia, mas N atxa ma foi super puzitivu mesmu kel enkontru li. Não, foi top mesmo. Foi um terapia mesmo, terapia divina mesmo. Quando deixa, mano, verdadeiro fala. Yeah. A mim, o que falava também um bocadinho tipo de maneiras que não queria na Portugal, naqueles bairros sociais, naqueles bairros degradados. Bruno tem noção e Nuno também tem noção. Imagina, nós, a mim passa por isso e deve ser mesmo coisa que rapaz também. Ah, bom, imagina, na bairro, a mim como jovem, tinha que era nossa referência ou nossos ídolos de bairro. O tá pensa, se quer era um ou outro, se que era bom de bola, era aqueles rapazes que te levavam vida menos correto. Ou não? Imagina, nós adolescente na bairro, queria nós tudo na bairro, nós ídolo, e aqueles rapazes que estão tá na bram bram mesmo, que vale a pena, tipo, especifica até. Ah, ele é bom, e aquele que ele tem um carro, e tem aquele, e tem aquele. Aquele que não tu via na rua, toda hora, toda hora, não sei que na rua era aquele. Depois, a hora que não saí de bairro, que não vá para a escola, que acontece comigo, que eu devo estar falando com o Nuno, na caminho de escola, um mulher qualquer está saindo na janela e pretos, macacos vão para a vossa terra. Boa toia. Você bota, bota para para a escola, no caminho de escola, bota tratar mal um indivíduo qualquer de janela. Na buba, no que bu cria, que é mais beijo, que devia ser buído, bom exemplo, positivo, em caso positivo, esta foi só coisa errado, como se fosse normal, boa toia. Até aquele vira complicado como se fosse normal. Depois que ele cima e Bruno só tá falando. Aí tem como. Famílias estão começando a ter estrutura. Famílias estão começando a perder parentes, acabar preso. Tudo que as coisas da gera que nós nunca conseguimos conectar realmente naquilo que é nossa essência. A nossa essência é que faz mal. Ou recebe mal. Nunca, nunca está no mundo para para dar mal ou para receber mal ou para fazer mal. Aquela coisa que aconteceu na barra é uma consequência. Mas é bem complicado você daquele, daquele, daquele negativo. Se você mora onde que você sair de casa, você é o negativo até. E depois, ao que você sair daquela comunidade, você vai para você vai para para fora, para escola, para trabalho, ela está tratado negativamente. Ou tu, e automaticamente vou se meu amigo Nuno com o Bruno não nasce na Portugal, vou ter alguma crise de identidade. Então eu vou querer que você. Um gajo nasce num país, você tá considerar uma boa dele. Você sente, você sente bem que só está na bairro. Como ele na bairro, já, pá, tem que os colegas que catafal para o terra. Tem que os colegas que você brinca junto e já você sente igual, até. E e se o Bruno só tá falava, já, aqueles que na, na, naquele termo de, de família, não sei o quê. Nós, culturalmente, não te alimenta negativo. Por exemplo, a boa, se um gajo tem duas ou três pequenas, boi, eu, boi, brabo de zona, eu. Bo, credo, ministro arruma na boa, que é brabo de zona. Depois, aquele ponto que não fala na, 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 na encontro, que, que, que fala para não trocar nome, mas nem sei que nome que deram, né? Que, que esse filho que quer de relação legal, ok, né? Depois que ele já eu quero saber, um, um estagiário, um estagiário aquele outro, um estagiário aquele outro, aquele coisa que suprime essa parte de falar, que é fatos, 90% de homens que estão na cadeia é filho de mães solteiras, meu, não tem como no di kel di kel realidadi la, trokadu sertus krensas limitantis ki nu ba ta adikiri a longu di tenpu i tanbe ka tinha ningen pa fladu, yo, ka bu faze kel kuza li pamodi kel kuza li é ka bon. Memu txeu bes ka é ka é kazu di nha pai na totalidadi, ma txeu bes kes más bedju éra kes ki ta insentivaba, yo, nton abo kantu pianu bu tene, yo? Oji un gaju dja é má konsienti, un gaju é má konsienti, N tene filha, ki dja N poi família un jóven, N tene fidju, não sei ke, yo, N ta fla, yo, kel-li, mésmu ami, ami na kel aspétu li tanbê mi é mau izénplu pa nhas fidjus, até dja N ten fidju ku dôs mudjer, até É, é, é konplikadu. questão de. Não pode E falar. Fala, fala. txeka kama la, Bruno. Ya, e sobri kel un dos cenas ki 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 más marka-m na na inventu mesmu em si foi kel broda ki txora yo. Mo, kes cena la foi di kes cenas ki más marka-m mesmu. Mo, ta un omi, mo, mo ku mágua, ka sai, mo ku kuza pa sai pa fora, ka ta konsigi fla nen un palavra, so mágua, traumas, txeu kuza ki tene guardadu dentu del i e ka ta konsigi i bota pa fora pamodi es sta emosionadu di un manera txeu elevadu atoa. Inda na final únika kuza ki e konsigi fla, yo, ma txeu bes mi ta txoma manus pa e papia, ma manus ka ta obi-l. Ma mo kel é duedu, mo, mo kel é kel kuza ki ma marka-m na inventa mesmu. Fla, yo, brother mesmu sta ku kuzas dentu del mesmu pa bota pa fora. Imajina 5 minutus kadasu da kel brother la, mo bu ta alivia-l txeu kuza ki ten dentu del. Ma el la sin el ta fla, yo, N ta kre fala ku manus, manus ka ta ka ta kre obi-m. Tristi mo. Ora nu ta fika horas e horas na redi sosial ta faze ta pasa dedu ta obi so lixu. Brother djuntu ku bo ku gana fla yo N sta si o N sta asadu bu ka ta bu ka ta diteta. Nu ten ki akorda pamodi nu ka sta na bon kaminhu ma nu kre buska-l i nu ta konsigi pamodi ta kridita ma nos tudu dja nu disperta, dja nu sabe kenha ki é nos, prinsipalmenti nos ki nasce na Purtugal, ki nu tene txeu krizi di identidadi, ki nu sta la txeu anus inda dizorientadu, ka ka sta ta xinti kel géra spiritual li ki nu ata vive nel. Bon, N ta spera ma nu ta kontinua ta korda i ta korda manu, ta txoma manus, manu, yo, dja sta na óra, dja sta bon di kel kel durmir li konstanti, korda pamodi livru sta abertu, bu ten ki ta lé i pa bu sigi kaminhu di verdadi, yo, pamodi dja sta bon di kes kaminhus di kes trilhus di kes disviu li, dja sta bon. Bon, xa-m xa-m dexa nhos tanbe troka nhos ideia pamodi txeu kuza papia, modi ki rapaz ta fla, txeu kuza papia. Bruno, bu kre flaba, akresentaba? Ami N ta fala só ma un bokadu pamodi di un bokadu tanbe N tene otu live N ta N ta ben dexa nhos. Mas kuza ki N kre fla é ki dja nu avansa txeu ah. Nos nu ta nu ta nu ta ka nu vitimiza i ka nu para na kel tenpu pamodi tudu ki nos antepasadus faze nu akaba por skese sertus kuzas mas foru foi muitus anus prendedu sen skola, sen formason, sen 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 leis, sen sen un strutura familiar. I nos a poku menus di 50 anu inda nu staba prendedu, inda nu sta asin, mas prezu mentalmenti. I avansu ki dja nu faze na kes ultimus 50 anu li pasandu 500 o 600 anus prezu na korrentis i oji nu pode sta li xintadu ta faze lives, ta papia, ta eleva nos nason, kel-li é un avansu. Nu ten ki ta panha-l komu forsa, ka nu panha-l komu frakeza, pamodi kel nu ten ki ta panha kel ben ki nos antipasadus faze, pasadu é pasadu, ma nu ten ki ta fortifika. Pur isu ki N ta. fla senpri, nos lar. Nu ten ki ta fortifika nos lar ke pa nu pode ba más lonji. I kel falta di identidadi la é tristi pamodi es undi es kebra-nu, es kebra-nu so na kel parti di ter, pamodi es ka dexa-nu ser. Pamodi bu txiga Purtugal o bu txiga kualker parti di mundu, bo sendu afrikanu, ta fala na nomi di tudu afrikanu, bo ki ten ki ba buska bu pedra pa bu konstrui bu kaza, etc. Pa bu pode tra bu fidju di txuba, pa bu ba buska-l un kama. Tudu kel-la es kebra-nu muralmenti i spiritualmenti. É kel-li ki ata falta-nu, kel spiritualidadi, kel konekson. É pur isu ki nu nu kria iventu Rekonekson, ki ta ben di konekson ku bo. Oji, si N sta li ta papia, é pamodi N txiga tenpu di konekta ku mi i konekta ku irmons sima nhos ki sta li. I, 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 i kel-la ki, enkuantu más nos ki nu ata oji nu sta 80 li, N ta spera ma ma ta ser 1000, 1 milhon, si nu rekonekta i nu konsigi uni nos brasu, nu ta da un avansu stremu. Mas antis di nu da un avansu, nu bai nu ba fala ku ku vizinhu alheiu, nu djobe na nos kaza, nu rekonekta nos fidju, nu rekonekta nos vizinhus, sima Nuno ten fetu, Supremu ten fetu i Verdaderu ta faze si parti. Kada un ten si mison li. Nos é ka so manxe ba trabadju, bai ben, oi Facebook ô tilivizon i tal. Oji en dia bu ta dignifikadu i bu ta odjadu pa bu algoritmu di bu telemóvel. Maioria di nos nu ta pega telemóvel nu ata ri ku telemóvel. En vez di nu prokura informason, kunhisimentu, elevason. Nu ten ki ta troka kel sistéma la, pamodi é kel-li ki é ses objetivu. Nu pode fala di un pequenu kazu li, pamodi ki xinês lansa TikTok na Europa i na ses téra é ka pusível bu uza TikTok. Ka ten un noson li? É pamodi es krê tapa-u ku informason negativu pa bu fika, pa bu ka eleva kunpanheru. I kel-li ki é nha bazi di stória, nha vizon ki ka é ka é garantidu, é nha manera, é nha aprendizaji duranti anus i N ta kontinua ta prende kada dia ki Deus ta da-m oportunidadi di manxe. I é si. Gratidon, obrigadu, obrigadu Supremu, obrigadu Nuno, verdaderu, tudu ouvintis ki sta li, ta dizeja un bon semana pa nhos, na paz i nu bai rapaz, nu bai, nu djunta mon nu bai, nu rekonekta ku nos. Yeah, one love. Yeah. Yeah, Eu Bruno, tento bo bu tem que sair gosto ou Bruno tá continua? É fama tinha que N ta, fama tinha que N sair? ta aguarda só un 3 minutu pa N obi nhos di man ta Ah, sai ok, já. ok. Ora tu sai, tá deixando saber, não tá pondo as irmãs entra ali. Yeah. Ok. E, e queria deixar só um recado ali para pessoal que já te sigue, que já te sigue de aquele live, e pessoal que bem ouve depois. Ah, Bruno também é um de pessoas que está não até tenta tipo organiza para não criar espaço. Espaço, mas quer dizer mesmo espaço fechado, mesmo tipo, gosto já começa a ficar bom tempo na Suíça, para não estar contra o companheiro, para não estar sair, para não estar papia com o companheiro, para não eu sei que não pode tipo fazer demais. Então, tipo, convite que te deixa nós é nós conecta com nós. Tipo, nós mandando mensagem e nós mandando mensagem para Instagram, aquele, quem que está interessado, não tá bata fazer não tá forma uma equipa assim, não estou eu que sei que terá para não fazer. Quem fica só sentado, tá de ouvir no ecrã e para estar aqui Jorge, estou na bem. Mas não conecta, não fazer acontecer que próxima vez está a ser ainda mais especial ainda. Quem que tá foi Bruno, verdadeiro, tem e outros brothers que já ele assim também na live, que já olha que mais tá ali, tá, tá live. Então, não até tenta fazer um comunidade assim, que não tá conseguindo entre nós trocar algumas coisas e depois também conseguir acolher outras pessoas que estão interessadas na bem naquele caminho ali. Ué, então, mim tá sei, tá deixa nós, uma boa noite, saudações, gratidão, mais uma vez, bons planos a tudo. Yeah. Yeah. Ok. Gratidão. Benção, brother. Tá. Tchau. Então, era só. Está, está Ah? Telma, está Telma para entra, está Magda, mas Magda nunca tu nunca sei se ainda está ali. Ah, não, parecia-me ele disse ele gastou ele shampoo e Telma que está ali desde Yeah, início foi da Telma. pedir entra. Yeah. E, e sim, e Nuno, nunca se acrescenta nada para não passar a palavra para então para verdadeiro. Ya, E ba ta acrescenta lá. Pode passar verdadeiro. Verdadeiro, toma lá. E na questão também de people que pode fica tipo espantado com o gesto de Supreme. Mano, nunca fica nada surpreendido com o gesto de Supreme. People tem que entender, mas Supreme é um homem acima de nós. Ou que a partir do momento você, eu, ele é um homem acima de nós. Ok. Seu nível de conhecimento é diferente, mas é um homem acima de nós. Por isso, pá, e até que na Bíblia está falando mesmo para nunca adora ninguém, para nunca venera ninguém, para nunca que ninguém, para morrer. Nós tudo que seria nós é carnal. Ok. Então respeita que suprime nesse conhecimento. Ele até mesmo se você reconhece, você está ser, você está ser humilde até. Então respeita o homem consoante seu conhecimento. Se até mostrar o mensagem, me pode ajudar, respeita, yeah. Do resto, pá, para mim, tudo que nunca sei se para morrer, então eu suprimo mesmo desde que aparece na internet, então acompanho ele mesmo desde que entra na internet, que nunca, que a maioria de coisas que surpreendem para morrer tudo que tá que gestos que teve é gestos que tá fala sempre continuamente, tá sempre a falar, eu queria que ela, não sei o quê, a mim assim, não sei o quê, eu humilde, nunca te disse assim, nunca te vi, nunca te marcas, nunca te quem, nunca te ostenta, é tudo que ela fala desde o princípio e que também é um chamado de atenção para nós também, para não tomar exemplo, e que as coisas ali de pode trazer coisas que até levou, que até ajudaram na nada, principalmente nós africanos, que é roupas, tipo, uma marca na peito, mesmo que sabe a origem daquela marca lá, quem é aquele gajo lá que está por trás daquela marca lá, muitas vezes ele é por isso é contra nós. O ator é esse que eu tenho que ter pensa. Ele pode ser um alguém que até alimenta cima a Igreja Católica financia para escravizar. O ator é muito importante naquele mundo ali, sim. E hoje em dia é questiona tudo, questiona e principalmente questiona para o próprio. Então é, cara, no, principalmente tem um, a mim tem uma frase que é assim, coisas que a maioria tá sigue, que está certo, eu. Mas é isso, o teta. Então, é todo mundo tá vira para a esquerda, tá corre, ou qual é para que tá corre para a esquerda, tá botar de teta. Eu, cata força inteiro, mano, botão. Por isso, é isso. Amém. É, é só isso. Mana Telma, Boa noite. Obrigado por ter vindo. Eu soube, a Obrigada. volta mesmo foi muito importante naquele o testemunho mesmo, o transmite mesmo, Sou muito mensagem grata por mesmo, isso. Sou mesmo espiritual grata mesmo, por de isso. verdade. Yeah. Obrigado. Boa noite, a minha Telma Pires. Antes de mais, nós compartilhar a live, porque a live está a ser muito forte mesmo. Você está xinte. Deus abençoa a vida de outros alguém na partilha. Deus abençoa a vida de outros alguém para morrer. A mim, canto que me evento lá na Suíça, eu estou muito grata por ter participado e de Espírito Santo estou campo pode fala sobre que live ali. A mim que conheceva Supremo, que até segui ele na rede social, mas me vai, né, com foi o Nuno, olhava alguns vídeos, um live dele antes, e quando quem chega na lá, que surpreendeu foi pessoal que está lá sentado. Para mim, falou, uau, eles toma um posicionamento. Nosso povo bota corda, está toma posicionamento. Canto que um odia perguntas, ódio de alguém atentivo, ninguém que aceita morre, nosso povo está com sede, com fome de verdade, daquele que nos até entrega. Só que o problema é que muito de nós nunca sabe como panha que é posicionamento, para onde começa, que sei que não está fazendo, nunca sabe, nunca tem conhecimento. Para nunca dar o que ele é desde criança. Se não repara direito, a mim, já nunca está fala para mim. Se reparar na maioria di algen na nos kriolu, nu sa ta sigi padrão repetitivu na nos família. Kel ki antepasadus ta fazeba nos, nu sa ta ben, nos nau, ami dja nau, muitus di algen oji ta kontinua ta da mesmu idukason, inton es ka sabe pozisiona pa ba buska midjor pa nos, pa nos fidju. A bokadinhu nos irmon ki sai di la e fla ma kel ki nu sa ta intrega na nos fidju pa nu a buska kunhisimentu. É verdadi, nu buska kunhisimentu. Algen kunhisimentu é riku. Algen ku kunhisimentu, ami N ta fla-u, abi pa mi, Jorge é algen más riku ki N konxe dentu di Kabu Verdi. Pamodi kantu ki abri si boka, ki N fla, uau, es sa ta papia mesmu lingua ki mi, N sa ta persebe pamodi nu sta kuazi na mesmu frekuensia, inda es sta na frekuensia maior, pamodi ami N ta buska inda kunhisimentu, né? Pamodi na kel ki es sabe, ki instrui, ki es sa ta karega, ki es sa ta leba pa nos povu, so algen ki inda ka ka abri menti pa odja kusé ki nos muvimentu ki nu nu sa ta kria, ki nos nu sa ta pozisiona, ki nos nu ata kria pa nos povu, ami so algen ki inda ka ka persebe ki ka ta liga, inda sta fokadu na otus kuzas ki ka sa ta da-s rezultadu. Ami N sabe ma vontadi di Deus pa mi é boa, perfeita i agradável pa nha vida. Ami N sprimental, oxi N ta vive-l, mas N tanbe N ta kre da kel-li na nhas fidjus, pamó N ka kre pa para na mi, N kre pa na mi kebra tudu kes kurrenti pa kontinua di jerason en jerason, pamó mi N disidi puzisiona. Manhan, ó ki nhas fidjus ben da si tistimunhu, ta ben fla, pamodi nha avó, nha bizavó Telma Pires, la tras, e puzisiona komu mudjer. So ki monti di Nos, nos nu ka ten kunhisimentu, nu ka ta buska-l, nu ka ten puzisionamentu, nu ka ta buska-l. I óras ki nu oia un irmon ta ben ku rezultadus, bu ta oia ma Jorge ta transmiti pas, ki é pas di spiritu ki el ten. Ka foi si, pamodi nu ka tene-l. Kel pas ki el ta transmiti, kel umildadi ki el ta tene, foi através di se kunhisimentu na ba buska. Má ten présu, el paga présu. Paga présu di renúnsia, paga présu di ka sta na sértus sítius ku sértus algen, paga présu di dexa sértus famílias i amigus di infánsia pa tras. Ami N sabe-l pamodi é kel ki N ta vive. Na nha ekosistéma, 90 pur sentu di algen ki N ta staba ku es, bai. Mi N ten. N kria dentu sin, sen ten sin famílias ku kenha N ta konekta, ki ta ben nha kaza, ki ta odja-m, mas ami era di mundu, tudu algen konxe-m. Mas oji en dia, foi nha kel nha puzisionamentu ki N sa ta ten rizultadu. So ki nos kriolu, nos asves nos nu ka ta kre, pur izénplu, si N odja ma Ladin sa ta ten rizultadu, ami N ta bai na Landin, oia Landin, N sa ta gosta di bu muvimentu, na na, olha, kre kunhise mais, N kre sabe más di kusé ku sa ta trata. So ki prublema é ki nos, nos nu pasa un vida mizerável, nu kre pasa kel vida mizerável, nos pai, nos, i inda pa nos fidju. Nau, nu puzisiona. Nu puzisiona, nu kria muvimentu, nu labanta, pamodi kel ki N odja é algen ku sedi, ku fomi pa oia. Nhos ka ta imajina kel rekorti ki kortadu di kel poku ki N papia, pamodi Kenha ki N sa ta rasta? Kes algen ki konxe-m. Kes algen ki konxe-m na mundu. Kes algen ki konxe-m nha vida anterior, kuzê ki N ta fazeba. Uau! Mó ki Telma ta abri boka pa fala si? Mó ki Telma sa ta puzisiona? É sobri isu. Ami N ta fla nhos un tistimunhu. N kria na N kria na Suísa. Di Suísa nhas pais separa. N tinha 13 anu. Agora imajina, bu ta kria na Suísa, na un edukason totalmenti diferenti, N podu la bairu Bela Vista na Setúbal, nhos sabe, di la N ten amizadis, N konxe un kuza totalmenti diferenti ki nunka N ka oiaba, karu furtadu, tráfiku, asasina, tudu, vida loka, N konxe tudu, inton nha menti spandi, abri, pum! É inposível nha mãe krê enkuadra-m, prinsipalmenti ki N ka tinha un pai pa poba mi proteson, direson i limiti. N ka tinha. Enton, nha menti spandi, é inposível bu bota pa tras pa bu ser kel minininha, kel kel fidju di mamá pa obi, pa. Nau, pamodi dja bu abri. Nos fidju, nos kriansa, es ten tenpu di oia tudu kuza. Es ten tenpu di kria. So ki oji en dia nos nu ta oia pai ku mai ta da na ses fidju asesu a tudu. É ka tudu asesu ku ten ki ta da na bu fidju. Nhas fidjus ten 5 ku 7 anu, é ka mesmu asesu ki N ta da-l na kel ki ten 13 anu li. So ki txeu di nos nu ka ta oia tudu kela. Kual é asesu ku sa ta da bu fidjus. Oxi u sa ta fala di un konversa frenti di bus fidjus, bu fidjus sa ta obi kel-li ku se. Nhas fidjus, kel di 5 anu, asves ta ripiti na kriolu. N ta fala na kriolu ku nha mai pa e ka persebe, e ta ripiti na kriolu pa e sabe di kuse ki N ta papia. Nton, nos fidjus ten tenpu. Ami, ku 13 anu, N ba pa Portugal. N ten irmas, amigus di meus ki N ta leba pa tudu vida. Mas oxi, si N tinha ki ta skodjeba, si N tinha ki ta viveba mesmu kuza ki nha mai pa N baba pa Portugal, é ka la ki N ta baba. Pamodi N sabe mo ki nha menti spandi, kusé ki N ba sprimenta la, kusé ki N vive la, é ka kel-li ki N kre pa nhas fidjus. Entãu, ami ku nha maridu nu txiga di sipara seis mês. Na kes seis mês, foi midjór seis mês di nha vida. Bu sabe pamodi? Ami N fla, N ten ki ta buska konhisimentu, N ten ki ta sabe pamodi ki nhas relasons ka sta ta da. Ami N ka ta ser más un di kes mudjer ki ta kria fidju el sô. Txeu algen ta spara, ta fika vida loka, ta fika ta kre ranja maridu. Nau, N konsentra na mi, pamodi nha mentora spiritual fla-m, primeru é na bo, dipôs através di bo. N Dexa konsentra na mi 6 mes, 6 mes foi frutífero, N studa, N ba buska konhisimentu, N ba buska kura imusional, N ba buska idukason imusional, N ba buska tudu. Kantu ki N konsigi ten kela na mi, N konsigi rekupera nha maridu, pamodi e oia kusé ki sta la, e oia, nau, kel si si melhor verson, N ta dexa pa otu omi ben toma kel melhor verson, dipôs tudu kes anu li ku nos dos fidju, nu sta li tudu dos. maior benson di nha vida. El é un pai ka ka meste fla pamodi ku se pamodi puzisiona tanbe komu pai. El é ka tive un pai prezenti, mas tudu kel ke prende di se pai, e prende del pa el. Oxi, ó ki nu sta li, nu ten ki ta anda en konkordansia pamodi ku se nos mison na ke tera li é pa kuida di kes mininu ki Deus da-nu. Nha nos fidju é prezenti ki Deus da-nu. I modi ki nha ta kuida di nos fidju? Modi ki pamodi Mo ka pode ser sobri nos. Ka pode ser pa ami. N podia panhaba tudu dinheru ki N tene, investia na midjor karu, midjor kaza, midjor kel-li pa pa mi. Nau, nunka é sobri nos. Kel ki nu ata faze li é ka sobri mi, é ka sobri Landin, é ka sobri Jorge, é ka sobri Verdadeira, é ka sobri nos. É sobri kes otu, kusé ki nos nu sa ta ben sirvi na vida di algen. Anos, ami N sta li pa N sirvi na vida di otus mudjeris. Kes mudjeris ki meste buska konhisimentu, meste buska intendimentu, meste prospera, meste muda, meste ba buska ses esensia, tra pa fora si maior verson, é pa kel-li ki N sta li. Oji en dia txeu algen ta pensa, ah nau, algen ta krê panha vizualizason, ta krê ten konhisimentu. Nau, pamodi ami N sabe, ami N sabe kusé di undi ki Deus tra-m la. Di undi ki Deus tra-m? Sô Deus ku mi ki sabe. Nuno konxe-m désdi nos 17 anu na Purtugal, mas el sabe kusé ki Deus tra-m, di kusé ki Deus dja libra-m. Kusé ki N ta faze? N ta xinta, N ta kontinua ta leba un vida kumun sima tudu algen? Nau! N ten ki ta faze midjór di mi komu mai, midjór algen ki ta sta ku. Agó imajina, nha maridu é saserdóti di ke kaza, el é pastor di ke kaza, el é líder di ke kaza. Ami N sabe, si ami N ten kel-li, imajina nha maridu spiritualmenti. Txeu di nos nu ka krê trata di nos vida spiritual. Ami N ka sta ta fla-u di relijion, spiritualidadi. Nhos nhos ka ta imajina kusé ki nhos ta abri nhos bóka, kusé ki nhos ta diklara na nhos bóka. Ti oxi N ka diklara nada, nen pa N fla nhas fidju, Abo é burru, bo é kel-li kel otu, abo é bexóna, abo é feiu. Nau! Pamodi nos, txeu di li, kes kriolu ki sta li ta sisti kel live li, monti di nos, txeu bes, nu kria pai forma di kumunika amor di kauverdianus é kabelu bedju, feiu, bexóna, tudu kes kuza li é ses forma di kumunika amor ki o ki bu kria na idadi adulta bo bu ka sabi da amor na kunpanheru. Bu ta atxa pai ku mai en kunpitison dentu kaza ki o ku ten bu maridu bu ka sabi mo ki bu ten ki ta lida ku bu maridu. Tudu keli nu podi prende nhas irmons, nhas irmas nu podi prende. Pamodi xa-m fla-u, maior instituison ki sta li na tera é familia, Deus ki kria-l, nhos puzisiona. Nos é maior instituison ki sta li é nos familia. Oxi u ta dexa un legadu, N sabe ma legadu ki N sa ta dexa oxi li é pa Izaki ku Izaías, Laina, Myron, es tudu. Fidjus di nha maridu, nhas fidjus, nu sta li en konkordánsia, dibaxu di mesmu propózitu. Pamodi é ka sobri mi, é sobri nhas netu, nhas bisnetus, kusé ki es ata ben vive. I anos, kusé ki nos kre? Ah, Telma sta na igreja, Telma sta na relijion. Ya, ma N sa ta ten rezultadu, oi nhas fidjus ku saúdi mental, oi nha família struturadu, oi nha maridu un benson na nha vida. Mana sta telefonan, N ka sai kusé ki N ta faze ku nha maridu. Oia, dexa sa ta kexa, telefona bu bu amiga pa bu kexa di bu maridu, pamodi palavra ten puder. Ô ku ta abri bu boka pa bu kexa, pa bu kritika bu maridu, bu sa ta profetiza na si vida grávida. Kel kel li, kel otu, el é un grandi kel-li, el faze-m kel-li, kel otu. Ka bu tra nada di bu boka. Djobe pa algen, Nau, nha maridu é un benson na nha vida. Nha maridu na. Na, ô ku sta bo só di juelhu, poi bu juelhu na txon, bu fla, Deus, N ka sabe si bu izisti ô nau, má si bu izisti, mostra-m, revela na mi kuzas ki txoxu ka revela-m, mostra-m, faze transformason na kel maridu la. Pamodi mi N sabe tudu dia di madrugada, na kes seis mês, kantu juelhu na txon ki N poi. Pamodi mi N ka kria ser más un di kes mudjer ki maridu ta larga, ta bai inbóra, ta bandona, pa N fika siparadu, pa N kria nhas fidju es sô. Ki N ka sabe, ami é jóven, ami é bunita, N ta ben ranja ómi. Ki tipu di ómi ki ta ben ranja, ki ta ben poi mô na nhas fidju, ta ben xatia ku nhas fidjus ô sa ta ben maltrata? Pamodi mi N ten un monti amigas di mai meu, fidjus di padrastu, padrastu ta abuza na mininus. Ka kel-li. Txeu algen ta pensa ma amor é sentimentu, ah, N ka sa ta ama-l más, N ka gosta di el más. Ki gosta, nha mana? Ki gosta, nhas irmons? Mosu, disidi ama bu maridu. Si bu disidi trata-l ben, ómi trata-u ben, nhos luta memu. Nhos sta en konkordansa, ta fla, Oia, mi, na kel mumentu, bu atxa ma kantu ki nha maridu volta pa kaza, N tinha kel sentimentu, memu sentimentu ki antis pa el? Ta djobe-m nha maridu, nen se respirason ka ta aguentaba. Mas N fla, Deus da-m forsa, djuda-m, ka sai pamo undi ki N ta kumesa, mas N kre ama kel omi. Bu ta fla-m pa N ama kel otu sima N ta ama mi mesmu. Ok, N ta ama mi mesmu, ok. N prende gosta di mi, dipos di mi foi sobri mi, através di mi. N kumesa ta ama nha maridu, N kumesa ta trata nha maridu dretu, ta txiga kansadu, N ta faze-l sima sabi, N ta fala ku el, N ta dialuga. Tudu kel-li Foi pamodi N ba buska konhisimentu pa N strutura. N tive amigas, ka kes amigas soltera ki ta ben da-m konsedju. Ki soltera ki ta da-u konsedju? Soltera ta kre konpanhia pa bu ba konpanha-s djuntu ku es. Bo é soltera ta da konsedju na kazada? Ami nhas amigas nen soltera N ka ta kolega ku es. Ki konsedju ke pode da-m? Ô ki N sta ku un Nau, kel nha amiga ki lenbra-m, Oia, bu ta lenbra bu maridu ta ba igreja ku bo, bu maridu é si, ka bu skese kenha ki é bu maridu. Tenho, nhos ten amigus, mas amigus di verdadi ki sta, Amiga, vamos orar. N ten amigas di meu ki ta tufana-m, Mana, vamos orar. Antis di entra na live, nha amiga, N sabe ma sta la amigas di meu li na live di juelhu na txon ta intersede pa mi. Pamodi N sabe ma Txeu algen, infernu sta labantadu pa faze-m kala. Si N fla nhos, infernu labanta pa faze-m kala, pa nha vós ka abri pa tudu kes nhos irmas, pa tudu kes algen li ki meste ten ntendimentu, pa ten konhisimentu. Ami é un vós ki sta ta bai entri nasons. N sta ta bai entri nasons. N sabe ma antis di N txiga la Kauverdi, nha vós dja txiga la. Antis di N txiga na Purtugal, nha vós dja txiga la. Algen ki konxe-m Onti, na pasadu, sabe tudu kel ki N dja N faze. N ka meste sa ta fla li, mas ami ka era ninhun santa, ami ka era ninhun perfeita. N faze txeu kuza ki N tinha vergonha di mi mesmu. Mas oxi, mudjer ki N sta li labantadu pa fala pa nhas irmons, pa fala pa nhas irmons, pa tudu algen, é pusível nu vive dretu, é pusível nu prospera na kel téra, pamodi Deus é nos Rei, é nos Pai. E da-nu kel téra pa nu lidera, pa nu pruveta del, pa nu izufrui, pa nu kuida di nos korpu, alma, spiritu. Algen ta, bu ta atxa mudjeris ta gasta 20, 30 mil euros na un korpu pa fika ben fetu, ma es ka invisti na ses menti, sérbru. Ka invisti na ses menti. Dipôs es ta kre ranja un omi, ma un omi, ka mininu, omi. Nau, minina, bu sta ku menti di kriansa, bu ta ranja mininu sima bo. Kada un ten kel ki merese. Antigamenti ta sta si, ah, ma é nha amiga di infansia, N ten ki ta leba-l djuntu ku mi, ah, nha amiga. Nau, oxi N sabe ma N ka sta más na mésmu frekuénsia. Mi N krê anda ku algen ki dja sta la undi ami N krê txiga. Nton, nu nu faze kel muvimentu, nu kria, nu leba nos vós pa más lonji, nu nu djuda kunpanheru. É ka pamodi N krê vizualizason, é ka pamodi N sta ta buska dinheru. Mi N sabe mô ki N ta buska dinheru. Mas, oji en dia, kusé ki nu ta faze? Inda nu ta kritika. N ta oia algen ta kritika algen ku menti fitxadu, ka persebe nen na mensaji ki N leba, ki N ta traze. Ah, e kre ganha vizualizasons. Nha mãe, N ta poi un fatu banhu la, N ta ganha munti vizualizason. N ta publika tudu kel ki N ta faze dia a dia ku nhas fidjus. Sô nhas fidjus ta da nhos vizualizason, pamodi é engrasadu tudu kes ki N ta vive ku es. Sô ki algen ka persebe ma é ka sobri isu. É ka sobri isu. É sobri menti di nos mininu ki sa ta pidi-nu sukorru. Ses menti sta tudu saturadu ku kes kuzas ki es ta oia na internet, ku kes bai skola ki algen ta umilha-u, ta rebaxa-u, bu ka ten identidadi. Agó imajina, pai ku mai ka ten identidadi, mó ki fidju ta ten identidadi? Fidju ka sabe kenha ki el é, pai di ki. Ami si N ka sabe kenha ki mi é, mó ki nhas fidjus sabe mi es é kenha? Nhas fidjus oji ta txiga na kaza, ai, fla ma kel-li kel otu, mas li tu disseste o quê? Não disse nada, ele disse, ah, mas não é grave, pamodi es sabe kuzê ki es é. Identidadi é kuza más, bu ta pergunta, bu ta abri kel live, bu ta pergunta un a un kenha ki bo é, sen fla, fla pa es fla-u kenha ki es é, sen es fla-u kuzê ki es tene, kuzê ki es ta faze. Ah, mi N ten un kaza la praia, N ten un kaza la Parmareju, N ten un Honda, N ten un BM, N ten. Mano, nau, kenha ka bo é? Bo é kenha? Kual é bu. prinsípiu, bu valor inegosiáveis, ka tene. Karáter, ka tene. Ingratidon é é é é parti más baxu di ser umanu, é ingratidon. Nton, nu seja gratu pa kel ki Deus da-nu, pa kes verdaderu amigu ki nu ten, pa kes algen ki gosta di nos, kel algen ki krê realmenti oiá-u la riba i oiá-u ben. Pamodi mi N sabe ma ten algen ki óki ki ta oia pa mi, Mana, N sta kontenti, N sta orgulhoza di bo pa kel ki bu torna. Pamodi es oia ma mi na pasadu mi ka éra referénsia pa ningen, pa ninhun mudjer. Pa más ki monti mudjer ta pensaba, ah, el é un referénsia, ta sta bazofa, oia karu ki el tene, oia kaza ki el tene. Tudu na pasadu. Mas oxi ami nta kre ser referência pa kes mudjer, ka kes mudjer ki ta poi, mi nunka nka foi di poi bunda na rua, mama, kes kuza assim, mas pa nser un referência pa es fla assim, uau, kel ki ten ma ten é keli ki n kre traze pa dentu nha kaza, é keli ki n kre traze pa dentu nha lar, kel mulher sábia, kel mudjer di provérbios, mulher virtuosa, é kel mudjer, é kel ki é nos verdaderu identidadi. Pamodi kantu ki primeru kuza ki inimigu ta tenta trau é identidadi. Inimigu o ki txiga na bo primeru kuza ke kre fazeu e bo ka kapaz abo e feiu abo e si inimigu primeru kuza ki ta ben e li na menti antigamenti bu ta dja finadu ta kamba na korpu di algen oji en dia finadu mesti kamba na korpu di algen pa manifesta ka mesti pamo dimoniu dja entra na menti dja entra dentu bu menti ke ta faze kel ke kre di bo pamo kse pamo Kel ki nos nu ta alimenta. Si os teus odjus forem bon, toda o teu korpu será bon, pamodi janela di korpu é li, na kel ku ta odja, na kel ku ta obi. Kusé ku sa ta alimenta? Ki tipu di múzika ku sa ta obi dentu bu kaza ku bus fidjus? Ki tipu filmi ku sa ta oia dentu kaza ku bus fidjus? Tudu kel-li é inportanti. Ah, nha fidju sta ku Konportamentu ka sta ta Nha fidju N ka sabe na Kumesa ta deteta konportamentu di nos fidju pamodi tudu kes konportamentu kumesa ta observa tanbe kuse ku ta transmitil kuse kual é asesu ku sa ta dal txeu algen ka ta pensa kuse kes ata da mininu kuse ki mininu ata djobe ami nhas fidju nha Fidja ten si computador e ten 13 anu ma controlo parental so eu entra num site assim um bocadinho telefone logo oh kuse ku sa ta odja kuse ku sa ta busca não não pamodi ki nha recebi tem ki ta controla es tem tempo mundo gosi antigamente nu ka tinha kel acesso li agora imagina kes criança li di 2 3 anu ami nha fidju ku 3 4 anu e kel mas bedju kantu ke tinha 2 anu ta fala cores tudo na inglês cores tudo ba scola Ela kumesa skola ku 3 anu, e ta, prufesora ta fla é jaune, amarelu, e ta fla no, is yellow. Pamó kusé? Oia mó ki mininus ta prende, pamó ses sérbru ta absorbe más ki di nos. Sérbru di un kriansa ta absorbe más ki di nos. Nos, nos sérbru ka ta absorbe tantu pa nu prende, es es ta prende faxi. Nton imajina, proteje menti di bu fidju, pamodi ó ki si menti abri, ka ten más nada fase, pamó ka ta da pa volta pa tras. Mas trabadju bu ta tene. Enton, en vez du ba ten presu ta paga, mi ta prifiri paga presu gosi, dedika, instrui nhas fidjus, xina nhas fidjus ta anda na kaminhu du Sinhor, di ki mas tardi N ben paga presu. Pamodi tudu manera nu sta ta paga presu, o gosi o dipos. Bu ta prifiri paga gosi, ku bu dedikason, ku bu amor, ku bu karinhu, ku bu ku kunhisimentu, o kre ba paga mas tardi na ospital psikiatru, na psikólugus, na medikason? Mo ki nhos kre paga presu? Presu nu sta ta paga-s. Tudu manera nu sta ta paga. Má di ki manera ku kre paga presu? É sobri isu. Senão eu vou falar até nunca mais. Não, não, não. É, é, é super importante kel energia, você, kel, pa, pa nu percebe kel ku sa fla kel hora di é ka sobre ninguém em particular, mas sobre um movimento que ele é, ele é grande. Pamodi Es tempus li, N sta ta odja txeu i podcast di pesoas ku ideias diferenti di meu. Kes konservador ta papia so kuzas ki ki antis ta xokaba mi. Nton, N sta ta absorve kel kuza la di xinta pa N obi-s ta poi mudjer la baxu i N ten ki fika en silensiu. Bon, N ka pode responde-s, é un podcast ki dja sta gravadu, dja podu la. N ta, man, bu sabe un kuza? Dja es ten un voz. Prublema é ka es, prublema é nos ki ka sa kria un kanal undi ki nu ta poi tanbe kel kontrapontu sima bu sa faze li ke kes kistons li kontinu pa nu ten várius podcasts kontinu, várius tematikas kontinu pamodi es es ka sa ta silensia nha mana, bu sa ta ntende? Lá undi Es ka nos sta voz paradu. ta kala, infernu ta labanta. Lá undi I es es ka sabe nos voz ta kuze kala. kuze ki no nu pasa. Enkuantu bo sta papia, nu ka meste nen toka na kel iventu ki kontise, ki bo sta ta fla li literalmenti ma es sta tenta kala-u. Pesoas nen ka sabe kuzê ki nu pasa, nos ki sabe li kuzê ki nu pasa, ataki ki nu ben pasa komu konsekuensia di iventu ki foi fetu. Pesoas nen ka da konta li, nos nu sabe-l, nu nu sabe-l, mi sabe-l, bo bu sabe-l, kuzê ataki ki ki fazedu logu dipôs di iventu. Nton, tudu kel-la é dimonstrason, é Prova, pamodi as ves nu ta pensa ma prova é prémius ki nu meste. Nau! Na kel vida li, kes testis li, es é testis mésmu, é la ki é kel konprovason. Nu ta pensa ma nu sen dadu medalhas, ma nu sen dadu abrasus i kel. Nau, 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 nau! É lógu kel kuza ki bu fla na óra di silénsiu, na kel silénsiu, kel brexa ki bu para pa bu respira, es ta manifesta. sta ku un fervor tremendu pamodi kel silensiu dos justus sa ta faze kel kuza li ka bai pa frenti. Nton, é ka sobri kel kuza ki N fla Nuna, el fla di sinplisidadi, N fla, man, Marcus Garvey fla ma ora ku txoma-l di radikal, ma el ma el ta xinti kel-la komu un medalha di onra pamodi e odja Dentu di Bíblia, pur izénplu, kel figura más radikal di todos, nton óra ku txoma-l di radikal, bu sta ta asosia-l ku kenha? Nton, óra ki bu ataka-m, bu pirsigi-m, bu sta ta pirsigi-m na nómi di kenha? Pamodi bu ten ki para pa bu persebe, bo sta ta ataka, é ka mi ku sta ta ataka, bo bu sabe, é ka bo ki es sta ta ataka, es é sabe dretu kuzê ki es sta ta ataka, es é sabe dretu na nómi di kenha ki es ben, es ka meste fla Nómi terenu, pamodi kel-li é kel kuza ki el ta fla ma nos, nos luta mésmu, nos vivénsia é ka más kóntra pesoas, yo, má é kóntra prinsípius, kel ki el ta fla prinsipadus i puderis na várius lugaris. Izatamenti. Nton, kantu brother fla si, Suísa, N fla, no, brother, mi N ka ta odja-l ma N ba papia na Suísa. Mi N odja ma mi é un, mi é un kontinuason di un mison na planeta Téra djuntu ku nha povu, na ténpu i na spasu. Pur isu ki N ka faze kiston di bu ka ta odja-m ta pô fotu di frenti di nun kau. Bu ka ta da kónta? Djobe nha Instagram bu es, bu ta odja undi ki. Pamodi é kel-li ki é kiston. Nu ten ki persebe ma nu ka pode para. Óra ki un sa ta pâpia, Da-l konbuston, da-l lumi. Nhos, Instagram propi ten kes, mi N ka odja, N odja alguns algen ta poi, baza lumi, pamodi es ó kes faze ses live, es ta sta li nha mana, 2000, es ta sta 3000 djuntadu, bu ta odja es ta da kunpanheru klaki, bu ta odja es ta, ma não, não, enkuantu bo sta papia li, sta ok, alguns mana sta ta kuza, ma N fla si, eu, Lumi! É li ki é pa da lumi pamó kel algoritmu tanbê si kre bu pensa ma é ka nada li na Instagram é si ki é ta ba ta txoma otus algens kada bes da klaki da klaki é ka sobri ken ki sa papia mas txeu ken ki sa papia mas poku no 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 dexa-l bai dexa-l ba ta bai pamodi é nisisáriu nu pega nu txoma tudu kes inerjia li tanbê pamodi nu ta ka fika kaladu es ta sai di li es ta bai kel otu ladu es ta bai kel otu ladu nha mana sima ku fla gosi li un monti konversu di mudjeris i ta, i ta briga kontra omi não não é kel kuza ki bu papia submison submison E kel é submison é asi. Nha maridu ta bai dianti di mi, ta proteje-m, ta traze-m provizon, ta guarda-m, prontu ta da se vida pa mi. So ki txeu algen ta oia submison asi, ma nos é rabaxadu. Ma ken ki inxina-s el, nha mana? É kel strutura ki sa ta inxina-s. É. Nton, ma submison, odja, tudu mudjer, mudjer, Bu sta li. Maior segredu ki ten. Kosa bu kunpanheru kabesa. É maior segredu ki ten. Kosa-l kabesa. Kel-li é un forma di submison. É ka baxu del, nau. É ka riba del, nau. É ka au ladu del, nau. É dentu del. Bu sa ta repara? Kel kuza, oia, N sta so ta trabadja. N fla, des ki N ben di Suísa, nton N tive kel xamadu li. N sta trabadja nun livru ki N ta skrebe sobri relasionamentu entri Kristu i mudjeris, mésmu kel perspetiva di undi ki e ben traze i karega tanbê dentu di mudjeris se konversa sobri mudjeris, pamodi mudjeris i purkauza di mudjeris i manera ki mésmu nos ómi nu meste obi kes diskursu. Pode poi, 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 dipôs N ta bai. Fala só un kuza, prubléma li é ki algen ka sabe mô ki Deus ten un kuidadu ku mudjeris. Nhos ka ta imajina mô ki Deus ten un kuidadu ku mudjeris. Nhos ómi, nhos krê sabe ma Deus ta trata nhos. di mesmu forma ki nhos ta trata nhos mudjer? Deus ta trata ómi di forma ki el ta trata se mudjer. Bu krê prospera? Bu krê ten un vida bon la riba, xintadu sima rei? Kumesa ta trata bu mudjer. Onra bu mudjer. Trata dretu bu mudjer. Sô ki monti di kes ómis li oji en dia ka ta oia kel-li. Es krê kantu más mudjer es pega pa mostra ma es é bon. Má es ka sabe nen ki inerjia ki es ata toma. Es sa ta oia ma es ka sa ta prospera. Oia mô ki Deus kuida di kada mudjer na Bíblia. Oia kel mai di di Juzé, kel ki podu na Nilu, kel ki liberta povu di Ijitu. Se mai pô-l na sestu. Oia li mô ki Deus é ton kuidadozu ku kel mai, ki kel fidju não somente ba pa monti, ba kria dentu palásiu, mas na kaza di Faraó, torna txomadu mai pa amamenta e ba torna kuida di si própiu fidju. Oia kuidadu ki Deus tinha ku kel mudjer li, kuida di si própiu fidju, não só el era eskrava, ma da-l saláriu, da-l saláriu. Kel ki ba liberta povu di Ijitu. Nhos, ó ki nu oia Bíblia, abri Bíblia, é manual. Ami Bíblia N ka ta troka-l ku nada. Ami kantu ki N kumesa ta prende lé Bíblia, medita na Bíblia, faze konhisimentu, faze studu bíbliku, N ta, uau! N kumesa ta pô-l en prátika. Kantu ki N kumesa ta pô-l en prátika, ka ten komu. Ka ten komu! Oxi, txeu bês, primeru bês ki N faze, ki N entra na un live na TikTok, infernu labanta pa mi. N fla, Hum, é sobri isu, Telma, N sta diretu. N ka pode para. Pamodi la undi u ata inkumoda algen, su sa ta inkumoda algen na kel ki u ata faze, la u ka pode para, ka bu dizisti, pamodi kel algen pensa ma sa ta ben na bu intidadi, ma kes ki es ka sabe é ki Deus sta bu frenti. Pamodi mi, N ka ta luta ku ningen. Antigamenti dja N luta txeu, dja N mó mó, kes kuza si. Oji en dia, tudu kel ki N ka ta poi mon sabe ma Deus ki ta kuida ta bai nha frenti. Ki N ten algen ki dja kumete injustisa ku mi, e fla-m, Des ki N kumete injustisa ku bo, nha vida, na, torna ben pidi-m diskulpa. N sabe ma N ten ki ta pidi-u diskulpa, ma Spiritu Santu ta inkumoda kel algen pa ben pidi-m perdon pamodi el sabe ma ka foi kontra mi, é kontra Deus, pamodi Deus, Deus, N ta intrega, ami óki N ta intrega nha vida, nha pesoa, nha karni, nha alma, spiritu na Deus, Deus é nha, El é nha donu, El ki ta diriji nha pasu, nha boka, tudu é El. Ó ku ben kontra mi, bu sa ta ben kontra ken? Bu ta ben kontra Todu-Puderozu, Rei di Universu. É kontra El ku sta, é ka kontra mi. É ka mi. Agora, txeu algen ka ten konhisimentu, ka ta buska konhisimentu, ta kebra txeu prinsípiu. Deus ka ta kebra ninhun prinsípiu, ka kunpri ninhun propózitu. Nton, e irmas ta fla, Deus, ómi ki Deus da-m, ómi di kel otu ki distrui kaza di kel otu, a ta fla, Deus abensua-m, Deus kel-li, Deus kel-la. Nha mana, nau, bu ka sabe kel mudjer. Dja N tive konversa sériu ku otu mudjer ki kre toma nómi di algen, ómi di algen fla, Sikrê bu ka konxe-m, sikrê e fla-u ma e sta siparadu, bo bu sabe na fundu ma e ka sta siparadu. Pamodi si e sta dentu kaza ku si mudjer, si bu ta tilifona-l di madrugada ki e ka risponde-u, ki e ka sa ta asumi-u, el e sta ku si mudjer. Bo bu ka sabe go ki intimidadi ki e mudjer ten ku Deus. Bo bu sabe ki intimidadi ki e mudjer ten ku Deus? Ku sa ta mete dentu un relason pamodi ami mudjer ki tenta entra na nha kaminhu go e ka sabe ki intimidadi ki N ten ku Deus, é ku el ku Deus. So ki ten txeu mudjer ki ka konxe, ka ten konhisimentu, ta distrui lar, ta faze kel-li, ta faze kel-la, pur falta di konhisimentu. Má dipôs ta fla, Ai, Deus ta bensuan, N sabe ma Deus ta da-m kel maridu, Deus ta da-m. Nha fidju, tudu ki é obskuru ta ben na lus. Tudu kel ki sta obskuru un dia ta ben lus. Verdadi, ka ten mintira ki ta prospera, ka ten mintira ki ta avansa, tudu ta ben na lus. Ka ten komu. Oji en dia nos nu ka ta kre ba buska kunhisimentu, nu ka ta kre ba buska, nu ka sabe puder di nos mudjer ki nos tene. Oia Deus kantu ki faze Adon ku Eva. Adon kantu ki Eva ben e fla olha karni, ossos dos meus ossos, karni da minha karni. Dje dal un koru! Oji en dia omi nen koru ka ta da mudjer, ka ta konkista mudjer, ka ta da un un konkistason, ka ta nada, ta txiga ta manda mensaji, mudjer tanbe ta tudu dezavergonhadu oferesida, bu ta manda mensaji antis bu ta kuzinha un mudjer 3, 4 mes, oji en dia 3 ora dja sta na bu porta. Nu valoriza kunpanheru pamodi pamodi di kes mudjer ka sa ta valoriza ses kabesa pur falta di identidadi, kel ki N ta fala, kel ki N ta trabadja ku mudjer, identidadi, pamodi es ka sabe kenha ki es é, es ka sabe kuzê ki es ka karega, inton kualker un kaminhu ta sirbi-s. Pamodi di kila ki oji en dia otus ta paga presu tanbe. Nos nu ta fla kla, ah ka ten omis, ka ten omis, pamo kuse? Pamo omis tanbe ka sa ta atxa mudjeris di valor. I nos mudjer nu ka sa ta atxa omis puzisionadus. Omis ta ser omi, ka mininu, pamo oji en dia nu ta atxa txeu mininu, kriansa. Ago imajina, abo bu ta fla, ah a partir di oji vou mudar di vida. Primeru kuza ku ten ki ta muda é bu menti. Bu mentalidadi ten ki muda. Pamodi u ka ta da pa mi, Telma, N sa ta vive kel ki N sa ta vive oxi komu mudjer ku mentalidadi di 15, 16, 19 anus. Na porta di diskoteka, mininus pa li pa la, vida loka. Nau, ka ta da. Verdaderu, N ka sabe, mana N ka kre korta-u li. Verdaderu, N ka sabe, sa parse ma ke kre fla algun kuza, N ka sabe. E verdaderu, Sobri, N kre sobri, akresenta, ya, sa parse ma u kre fla algun kuza la. Sobri kuza ki, ki mana Telma fala, kes, kes onda li di kel, por exemplo, kel nomi gosi ki sta boi em foku, empoderado. Problema é ki manas es ka sa ta, é ka sa ta kistiona dundi ki ben kel nomi la, mi kel nomi la, mi ten 40 anu, pamodi ki sa gosi ki parse di repenti si i manas ta ta pinta boka, makia, empoderada. Ei, Então qual oh, empoderada é simplesmente isso, maquia rosto e põe foto na, na net, bu ka ta questiona nada. Bu ka ta pergunta pamodi ki kel kuza ali sta em foco. Movimento, movimento feminino, não sei quê. Tudo propositado pa causa desequilíbrio familiar. É aquele coisa que mana tema Acaba tá ku ta fala. instituison. Yeah. Mana Telma fala, mano Bruno ta toka txeu na kel kuza li, tudu pa distrutura família. I otu kuza, kes kuzas li tanbê di manas, ki mana Telma dja toka kel pontu la, manas ta poi karera, ta poi mama, poi boka. I na, na fundu bu ta oia ma es ta poi kel kuza la, ka pa es. Kel-la ki é tristi, é ka pa es, é pa mundu odja, pa fla, yo, oi, es sta si. Ih, sta sabi. E el ku kuzê ki el ta xinti? Vaziu pa déntu. Ya! Dipôs kel-la é un, é un, un bola di neve, né? É, é, é Oji é si. Ya! Nos é konpletamenti vaziu. Nos, tamanhu di nos vaziu, bu ta oia tamanhu di vaziu na, na puzisionamentu ku ta oia ke mudjer. Bu ta oia un Ya! mudjer ta kre fala altu, ta kre da nas vistas, na, na, akila é o tamanhu do vazio. Pamodi foi si. Ami era un algen konpletamenti vazia. Enton tamanhu di nha vaziu era tamanhu di kel bisti dretu, sai diskoteka, sta na vip, da, da, da. Era tamanhu di nha vaziu. Nha vaziu era enormi. Mas kantu ki N konxe tamanhu di Deus, era konpletamenti tamanhu di kel vaziu ki N ta karegaba. Sô ki txeu Ten un algen poema. ka ta pensa, Ah, nau, é relijion. N ka sa ta apresenta-u relijion, N ta apresenta-u un Deus ki ta ama-u, ki ta dizeja-u, ki ta da-u identidadi, ki ta fla-u pa ke ki bu sta li, nha filha. Ken és tu, nha filha? Ken, ken é, kual é bu identidadi en Kristu mesmu? Kusé ku ta karega, kusé ku kre transmiti? Bu kre família saudável? Bu kre, pamodi oji en dia, su kre i strutura, bu ta strutura pai ku mãe, descendência ta bai tudo, tudo, pamodi ka ten base, es ka ten referência. Qual é referência ki ten? Ami N Prova viva, minha prova N viva sabe disso. ma oxi ami é un referência pa nhas fidjus, ami é un referência pa nhas amigas, ami é un referência undi N bai, pamodi kusé? Pamodi kes oian, es ta fla, uau, tô gostadu. Dentu nha kabesa, Muita algen ta flaba na pasadu ma mi é ka éra mi sô. Pamodi mi tinha un menti dja ta baba, mi éra kurioza, mi éra. Mas, kantu ki N diskubri nha verdaderu esensia, nha verdaderu identidadi, N fla, Nau, Telma, puzisiona. Gósi ki é verson li, algen fla, Ai, tô adorar te ver. N ta konta ku gentis di infansia, Telma, tô adorar. Tô adorar porquê? Porque isto sou eu, o meu verdadeiro. Quem és tu quando ninguém te vê? O que é que tu carregas quando ninguém te vê? Kenha ki é bo? I kel-li é prubléma. Mudjeris pensa ma identidadi é na kel ki es ta bisti, é na kel saku Louis Vuitton, na kel Louboutin na pé, na kel bon karu, na kel bon BM. Nha mana, kel-li ta fika tudu. Tudu ta fika li. E por, por Tudu acaso ta N ta li fika só, li. N ta li só ta ri pamodi N ta lenbra di Telma kantu ki nu ta andaba djuntu, e ta e ta poba franja pa e sukundi testa. Konplétu. I bu ta Mon ta odja tomada di tipo, persona. ya, é kel falta di autostima. Ya, falta di autostima, nton e ta e ta ta kuza. Gosi N ata odja-l ku kabélu si pa tras, Tudu, dja nha e ka ten prubléma tostona, ku. nha bexona, nha dentona, ki N ta fladu, muito kontenti, muito felis. Ya. Isso por dizer, Telma, pa ken ki konxe-l i pa mi ki dja konxe-l algun ténpu, Telma éra literalmenti un gangster. Si nu krê difini palavra si. Mas ela ki nu ta oia ma tipo ma é possível tipo mudança, é possível mudança, é possível tipo nu kontra ku ku nosso caminho e é possível até nu da exemplo a partir di a partir di kel ki nó nu transforma, não a partir di se calhar di kel passado ki nu ka ta konsigi paga, ma nu ta é. É, é, é como se bu ta torna bu presente ku bu futuro mais importante que aquilo que foi bu passado que se calhar Ta bu ka ta sirbi, orgulha ta del. sirbi como exemplo. Exato. Passado é um grande exemplo, ya. Yeah. Nha passado hoje é nha testemunho, N ka ta skonde nada. Ya, ya. É pa ka sikundi mesmo, pa A mi N mostra ka ta mesmo. skonde pamo ó ki N fla, N ata falaba ku un menturada di meu semana passado, acho ki el sta li na live, el fla-m, Telma, mi N ka ta oiau asi. Telma, mi N ka ta oiau asi. Mas kalha ki si maridu konxe Landim fla, pergunta bu maridu, ami era kenha? I I pa mi oxi nha pasadu e nha stória ta faze parti di mi oxi e nha testemunhu. I N ka ta sukundi-l, N ka ten vergonha di nada. Inpurtanti é kel ki N sta li oxi. Tô li disposta a kre transformar, inpaktar vida, djuda prósimu, mostra, N kre oia, mi N kre diminui maior númeru di divórsius di kriansas ki ta nasce sen pai. Pamodi mi N ta amaba nha pai kantu ki nha pai separa, kantu ki nha mai ben inbora ku 13 anu. Nhos ka ta imajina mo ki N fika. N perde un padás di mi, pamodi nha pai éra nha referénsia, nha primeru fidju na nha pai. Enton, pa mi, N sabe, i i istu é, na altura bu ka pode nen spresa kel ki bu ata xinti. Mo ku spresa? Bandidaji na bairu, sai, entra as tantas, diskotékas, ku 13, 14 anu. Oxi N ten un mininu fémia di 13 anu, ma mi na si 13 anu, mo ki N staba? Batoia. Pur isu ki é inpurtanti nu proteje nos kriansa. Nu proteje ses menti. Ami N sabe kusé ki ta faze óras ki un pai ta sai di kaza. Ô ki nhos, un pai ta sai di kaza. E é un vaziu ki nhos ta kria déntu di nhos fidju. Pur isu N ta pidi tudu ómis mésmu, si krê nhos sta na prubléma, txeu ómis ten vergónha di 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 spresa kel ki ata xinti. Asa ta duen, N ka sabe undi ki N ta bai. Ah, N faze di tudu pa N fika ku ke mudjer. N faze tudu ku séu, ka buska ajuda, u ka buska konhisimentu. Ah, pamodi bu ten vergónha? Vergonha, mas vergonha inda é bu abandona bus fidjus dentu lar. Si kre mudjer é ka Ninguém é ka perfetu, ma Deus tem puder di transforma alguém, di restaura kazamentu, di fazi tudu na nhos vida dentu nhos kaza. Ami N vive el, N vive el, N sabi kusé ki N pasal, N txoral tudu dia. Mas oji em dia nhos pai, nhos é un Oji em dia N ta oia mãe ta fla mi ki é mãe, mi ki é pai, feliz dia dos pais, eu ki sou mãe, pai. Kusé? Ba pergunta bu fidju, dexa bu fidju spresa mesmu kusé ki a ta xinti. Bu ta bu ta xinti u ta txora, u ta kre rekupera bu maridu di tudu manera. Bu ta kre é inpurtanti pa nos. Ten kazus ki ka ta da pa nu volta tras pamodi txeu anus. Mas nhos seja kes pai prezenti, buska fidju. Pai, ah nha mai di fidju ka ta dexa-m oia fidju. Ba justisa! Ba justisa! Pamodi kuza más bunitu ki ten é un pai ta luta na justisa pa pa direitu di ses fidjus. É bunitu. Pamodi mi se kriansa, N ta pensa si, nha mai ka oia nha pai, ma nha pai podia baba justisa. Nha pai podia ba justisa luta pa mi. Nha pai podia. É inpurtanti. Ómis ta Nos, ten asves, vergonha di bai asves justisa. mudjer ta kre vinga, ah, e ka ta oia kuza, e ka ta bai pamodi ten la si madrasta. Oia, mi é madrasta, mas sta li madrasta, nha mai di fidjus di nha maridu li na live. Ma pergunta-l ki tipu madrasta mi é. Ami N konxe maternidadi ku fidjus di nha maridu. Primeru bes ki N txomadu mai foi fidju di nha maridu ki fla mamá. Ami fla é ton bon. El fla ka foi nha fidju ki txoma mamá primeru bes. Mas nu seja memu ki nos é padrastu, kriansas ka ten kulpa. Ami nha pai traze fidjus di otu mudjer, nha mai ki kria, nha mai ka ta faze difrensa. Mas dentu mi, kes kriansa ka pidi nada. Inton. Nu ama más, nu obi nos kriansa, nu sta sensível. Ten pais ki ka sabe obi ses fidju. É difísil na adolescênsia pa nu obi nos fidju pamodi es ta fika, es ta sta na ses mundu. É difísil, N sabe. Má si nu kumesa ku un bazi dretu, ben struturadu pa nos fidju, nhos ta ser midjór amigu di nhos fidju. N ten un amigu di meu ki fla-m, Ah, pamodi ku N ka konxe kel-li? Era inosenti mésmu, el ka konxe-m pa nada, business, bandidadi, nada. Mi ku idadi ki el tene ben di un bairu. El fla, Modi ku N ka konxe kel-li? Modi ku ka sabe kel-li? Bo ka ben di bairu? El fla, Ya, N ben di bairu, má nunka N ka kis disepsiona nha pai. Nha pai fla-m, Oia, pur inkuantu bu ka disepsiona-m, nu ta ser sénpri amigu. Kel-la fika-m na mi ti oxi. Ti oxi, kel nha amigu la fla-m, nha pai fla-m si N ka disepsiona-l, ma sénpri nu ta ser amigu. Nton, kusé ki el kria? Kel-li éra pertensimentu, el sabe ma el ta pertense si pai, el ten identidadi firmadu, família struturadu. Nton, i na pórta di bairu, na pórta di si prédiu, rapás ta para ta fuma ganza. Ses amigus. Ba ta persebe? Ma nunka ka fuma, nunka ka furta, nunka ka faze nada di eradu pamodi ka kre disepsiona ses pai. Inton, oji en dia, nos fidju tanbe ten ki ta fala kel-li, Nau, no, nu ka ta disepsiona nu ta Ah, sprimenta kes sigaru li, no, nu sprimenta kel-li, ah, ba faze kel-li. Nau, ô ku mostra valor di bus fidjus ki es tene. Ka ten ninhun omi ki ta ben ranka. Nos mudjer li, virjindadi nunka ka foi valorizadu. Mas oji en dia, mi N ten nha fidju fémia, N ta tenta mostra-l mo ki virjindadi é inpurtanti pa nos. Nu ka pode da-l na kualker un, é bu esensia, é bu valor di mudjer. Mas nos, nos mudjer, nos, ami na pasadu, nu ta rankadu si pamodi ki se falta di afeson dentu lar, falta di amor dentu lar, falta di atenson, falta di identidadi, nton nu ka tinha kel valor la. Ami Bom, Telmo, kantu. eu vou aí para marca, para marca um live com o Jorge para nós quase 4 horas de 4 horas. tema lá. Pô, vai na Telma, tá cibeira mesmo, yo. Yeah, Não, ele pode se, ser, ele tá, é mo que tá foi piloto Yeah, pode automático, crer, por pode isso que fa, é, é, tá, é, tá, é, Foi é, melhor é eu aquele, é ficar aquele com coisa que você. me falou, é transmissão de mensagem, então é, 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 se carrega, carrega, é, se carrega, carrega, pô, mas é importante que, que, que esse conteúdo é, repara, pessoas mesmo, bem, está bem mais, mais, mais e mais pessoas, para a nossa comunidade tem sede, mano, é aquele, é aquele que nos está Sta fala fome, dele, sta ku sede. é, é, exatamente, com fome, com sede, é, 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 de, de aquele que estão ali, que no teu mesmo tá fica te reclama, festa teu, paródia teu, que, e há, e coisa que não se te faz para trazer uma outra opção, aquela coisa que você fala dele. E se pessoas que você está querendo entrar ali, você mesmo para desafiar mesmo aquela posição de Telman, onde ali alguém que quer entrar, mas está quatro As alguém que está para mais, só pode, feministas. sabe, nunca se foi aquela, nunca foi aquela, mas Supremo. certamente é, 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 aquele, é, é, é que as coisas, você entende que tinha o beijo que então foi assim, bom, nossa posição ali é de criar um espaço para não desabafa, para modo de, cima com o flete alma, que ele com fama boa era, então eu primeiro, não sei, aquele que eu alguém primeiro vez, Bota imagina me essa vida inteira me assim, quando eu falei, ó, me também, me também foi gangster, foi, para morrer de novo, é aquela história de transformação, não só aquela capacidade de dar aquela mensagem, é, é também daquele testemunho. Então, na hora que você vive lá, que você bem, você consegue trazer aquele, aquele questão lá com uma autenticidade tremenda. Quero dizer que não está falando assim, não. Nossa transformação é um testemunho, mas é que é sobre nós. É sobre aquele espantado que não te fica, mó que nós era e mó que já não vira. Você te entende? Que ela em si é grande. Então, na hora que eu começo a pater, aquela autenticidade de coisa que já vou fazer, coisa que você faz e gosta, é te torna um grande fenômeno para a sociedade. Como, nunca toda histórias, não está para só de, de quem é que, que, que está na fundo e esta própria negatividade. Man, ou quem que é, nasce santo e está santo, mas nunca está fala, tio, nunca se dá voz a aqueles que transforma. Para não entender mal quem está fora, quem também na, na cadeia, quem toja jovens que, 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 que já cometeu homicídio e gosta de tá, tá, também cultos, ainda ficas um monte de ano de, de pena até se, até se cumpre na cadeia, mas já está livre espiritualmente. Yeah. Outros que já saem de cadeia, que, que já cometeu homicídio, que está falou, modo que cada visita de, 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 de que as jovens de igreja, ou que também lá de sábado, também leva as mensagens e canta pega a Bíblia na mão, por exemplo, e tinha brothers que te entende aquela capacidade lá que, que, que não no tempo, por exemplo, lembra aquele, aquele dia que não está no evento, quando começa a papia, está aquele mano na minha, na, na minha direita. Então, quando começa a papia, tipo, começa a te chocar ele. E, mo que se, e, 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 Magda. mana que Magda, exatamente, me entra esse nome. Mana Magda está na minha direita, mas me algo canto entra a sala. Mano, a sério, entra a sala, minha saber ler quem, mas é cá entra a sala, um coisa ligam com ele. Então a mim nunca sabia era coisa, nunca sabia mesmo, mas estava um tinha, tinha que ter um vai e vem lá com ele que que Propósito. prevel, exato, bem entende. E cima canto que hora canta para pedir tem um alguém também que, que conta essa história e depois lembra que bem ele que fala, mano, aquele alguém que está ali por acaso, para modo, canta um papel com ele, estava lá um, um, um espírito que fica te falando, aquele alguém está ali. Então, cá depois vira nele e fala assim, mano, aquele alguém que está ali. Ele fala, aquele alguém está ali sim. Então, desce que bem, por exemplo, ele com seu companheiro, também é um de que que ficam, você entende, na, naquela frequência, ele disse, ah, mas irmão, você mora que está hoje. Mora que está hoje, você entende? Então, espera mesmo está direito hoje. Então, tudo que essa energia lá mesmo, aquela parte de que não vence lá foi, não fazia um encontro Undi ki nu ka tenta po kunpanheru baxu, undi ki nu tenta po kunpanheru kada bes más riba, undi ki nu pirmiti txora komu algu normal pa omis, undi ki nu pirmiti fala di kes kuzas ki susiedadi ta tene la riba, ma no nu pol komu negativu, nu kumesa ta fla omis, sikre nos dja nu fazel, ma nu fla e ka kuretu kes kuzas la pa omi faze, e ka kuretu sta ku monti mudjer, e ka kuretu, mana kela e revolusionariu, kela ki N kre pa nhos kumenta memu, pamodi nu ten ki, aha. E Mag, Magda sta li. E si kuza ta sai, o verdadeiro ta sai, e ta entra, pamodi Ah, den e sta convidado li. el ta participar. Yeah. Ah, E nem el que se responde sta até. li. E, ma, exato, aquele aqui, para não continuar a exalta, espera só um das que ali, que que ali que aquele que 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 me nós, que desafia nós, que para criar mais espaços onde que não tá continua a influencia com que esse ponto di vistas li, pamodi si nu ka faze-l, nton nu ka pode kexa di bonbardiamentu di ajendas. Pamodi es es ta faze ses trabadju ku ses ajenda. I bo bu ten ki odja-s, ma es ka sta ta para, es ta faze-l ku infisiénsia tremendu, ku elokuénsia tremendu i un kapasidadi ki es dadu tremendu. I bo, pamodi ku sta kaladu? Bo bu dadu 10, é kel ki nu ta fla sénpri, Deus ta ben di. É ka sta Nha mana, bo Deus ben di 10, o e danu 10 dedu, 10 Dios, 10, 10 E kuze? Pega ku mo, pega ku pe, bu ten mas 10 Nhos pega, nhos faze, nhos kria spasus i plataformas, nhos invisti nhos tenpu, nhos dinheru, pamodi es ka sa ta para. Bu pensa ma é bu kritika ki sen para-s? Nau. É bu narativas i bus spasus ki é ka pa ben kansela-s, nau, ki é pa kria spasus di alternativa pa individus fla, Ok, si N ka sta bai bar, nton undi ki N ta bai? Sta li, sta li, sta li. Yeah, nhos toma palavra la. Yeah, kuza ki N kria flaba era sobri Mana Telma. Testimunhu di Mana Telma é bué da inportanti. Si nu rapara na kes inventus li, é senpri más maskulinu ki femininu. Pur isu é inportanti Mana Telma ten se vós prezenti senpri. Txoma mudjeris pa korta más mudjeris, pa mudjeris ba ta aprosima ku nos i pa nu kontinua kel korenti li é mutu inportanti, mutu inportanti na live, na, na, na eventus é senpri mutu más maskulinu ki femininu, senpri, senpri, senpri. Ami, muitus anus, é assim, N fika ku, N sai di redi sosial, N fika ku medu di redi sosial, N fika ka spoi, mas era komu si Deus sukundi-m duranti 5 anu, N dexa di publika kuza, N dexa di konekta ku algen, nha vida aselera-m, N fladu mesmu, ta aseleradu di tal forma ku ka sa ta persebe nada. Di junhu pa dizenbru foi kantu ki N skrebe nha livru ku en koautoria, Deus da-m un pozisionamentu, El fla-m, Kel-li é sô feraménta pa leba-u la undi N krê leba-u. Bu ta ser vós na meiu bu povu. Ami N pensaba ma N sa ta ben trabadjaba ku mudjeris li na Fransa, ku mudjeris na Suísa, fransezas, nha ekosistema si ki N tene. Deus mostra-m klaru ma é na nha nason ki es sa ta labanta-m. Mas kantu, tudu bes ki N bai, Deus ta baba, ta binha ku kel parábula dos tres servus, Até dei tres dons, até Deus ta flaba mi, si bu ka utiliza don ki N da-u, N ta pasa pa otu algen. Tudu bes N ta bai igreja, N ta ta ten algen ki ta ben fala ku mi, Oia, Deus manda-m fla-u kila, Deus manda-m. I kila kumesa ta, Spiritu Santu kumesa ta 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 inkomoda-m di un tal forma ki ami N ka tinha nha menti, N kumesa ta buska más intimidadi ku Deus, buska más intimidadi, un anu, tudu tudu, Deus, na na. Deus fla, Eu tô faze algu novu, N ata faze un kuza novu. Kantu ki Deus mostra-m, Deus konekta-m ku algens la Kau Verdi, Deus konekta-m ku algen la Portugal, RTP Áfrika, RTP Internasional, ami N fika si, Kusé ki ata kontise-m? Pamodi kel kontiúdu, pamodi ki N ta papia pa nha pa nha públiku ki es ta konekta faxi ku mi? Pamodi inda sta un munti Telma la tras, kel nha públiku li é Telma na pasadu. Sta un munti Telma ki sa ta oia kel Telma li un novu algen, un novu mudjer, un mudjer ku más responsabilidadi, más struturadu, ku más, ku menti abertu, ki sa ta mostra ma tudu é pusível na kel ki ta kridita, tudu é pusível. pa nu faze ku nos menti, nos ki ta limita nos menti. Ami des ki N prende ka limita mas nha menti, nhos ka ta imajina kuzas ki nha faze. Tudu é pusível, basta bo akredita na bo, bu ta akredita na bu forsa, bu ta akredita ma bo é kapaz, tudu é pusível. Kantu ki N kumesa ta poi kel-la en prátika, N kumesa ta oia algen ta konekta ku mi, ta pi, óras ki es ta konekta, es ka meste fla nada, N ta oia sô sokorru. N meste ajuda, djuda-m. Sedi, fómi pa prosebe más. Algen ta xinta ku mi, N xinta na un méza ku oitu mudjeris, N bai, N konekta, N sta asi xintadu ta fala ku es na un terasu. Kantu kumesa ta papia, es fla-m, N fla, Nau, ah, bu txoma Ester, nau, Naomi, Neomi. Es asin, Uau, Rute, Rute, ah, mulheres da Bíblia, bu sabe kenha ki é Rute? Rute éra nóra da Noemi, uma grandi mulher. Ah, N sabe ma é di Bíblia, ma na na. N fla, bu ka ta akredita na Bíblia? El fla, ah, ma mi N ka ta oia Bíblia. Bu ta lé Bíblia? N fla, N ta lé Bíblia. N fla, si Bíblia é ka si tãu inpurtanti, pamodi ki Adolf Hitler foi primeru livru ta ser buskadu pa kemadu kantu ki ovi géra? Pamodi ki Hitler primeru livru ki el buska pa kema foi Bíblia? Pamodi si bu Ku si bu bai Koreia di Norti ku Bíblia na mô, bu ta prézu, bu sta si kalhar bu ta dekapitadu. Pamodi? El fla-m, Ah, pois é, pamodi la sta verdadi. N fla, Si sta verdadi, nton pamodi ki N da-u ka lé-l? Si la sta verdadi, pamodi N da-u ka lé-l? Pamodi bu ka ta aplika-l? Si tudu ser umanu aplika 40 pur sentu di Bíblia, Dja bu ta vive-l, dja bu ta ultrapasa, bu ta vive kuzas tremendu. Mudjer fika xintadu ta prokura-m adisiona-m ku sedi i fomi pa sabe más. N fla, N ka pode para. Ami N ta labanta tudu dia sinku ora di manhan, N ta faze nha divusional, N ta ora, N ta sta na prezensa di Deus. Ami é xata ku Spiritu Santu. N fla, Pai, é komu? Komu é ki vou fazer? Tudu dia. N ka ten midjor amiga. Spiritu Santu é nha midjór amigu oji en dia. El é nha maravilhozu konselheru, el é nha amigu, nha kunpanheru. Alvês N ta krê fla un kuza na nha maridu, N ka sabe modi ki N ta fla. É sima, ai, Spiritu Santu, vai já fala na menti del. Spiritu Santu ta bai ta fala na menti, nha maridu ta txiga na mi, ta fla, oi, N tive un ideia di kel-li, kusé ku atxa? N fla, uau, N ora sobri kel-li, bu ka ta imajina. Pamodi bu ta konekta spiritu, mo, mundu spiritual, bu palavra, bu menti, ô ku sabe ta balial, bu ka ta imajina modi ku ta faze. Bu ta move montanhas. Tudu ta kopera na bu favor. Tudu kopera pa nha ben. Tudu, ti kes ki ta ben pa inpidi-m, pa trava-m, es ka sabe ma es sa ta kopera pa nha ben, es ata promove-m. Ten algen ki asvês ta tenta inpidi-m, ta promove-m. Tudu kritis, kes ki obi na live, algen ta manda live, oi kel-li sa ta pabia kel-li, oi kel-li ta. Kuzê ki es ta faze? Es sa ta promoveu. Es ka sabe, tudu ta kopera pa nos ben. Ma nos ka nu Yes. para, nu djunta mo, nu faze, pamodi Kau Verdi é un país riku, mas menti inda sta pobre, menti inda sta di skravu. Mo, imajina, kel kel mudjer ki liberta monti skravus na stória, nha skese si nomi, e Harriet liberta Tubman. monti, ia, e liberta tantu Tubman. skravus, mas Munti des es kontinua skravu pamodi es ses menti, menti ka abri. Inton oxi nos nu sta si, inton nu fala ku nos irman pamodi nos irman ta matadu pamodi ka sabi skodji maridu, pamodi algin ki é psikopata o narsisti, narsisista es tudu ta oiadu logu ta da sinais, ma mo ku ta deteta kel sinais ku ka ten kunhisimentu? Otus ta matadu, otus ta violadu, otu ta matartadu, otu omi malandru ka ta ba trabadja ta atxa mudjer ta trabadja mas ki omi. Pamodi ku sai? Pamodi falta Falta di kunhisimentu. Nau nu buska kunhisimentu. Omi ta fla, ah, ke mudjer la ngana. Nganau nau, bu ka buska bu verdaderu mudjer. Bu panha un kuza kualker pamodi bu ka sabi kusé ku kre. Quem não sabe pa onde vai, qualquer um caminho serve. Certo. Nuno, É sobre isso. bu fla pa poi mana Magda li, N ka sabi mo ki nu ta arranja li. Mi N ka sai, mi N ka sai, ah. Pô, nu Yeah. ten ki faze, Sta bo, Magda. kel-li é pa nu faze bel na ku kel na Facebook ku ta pô 9 algen. 9 Bo, algen. kel também ka ta procura. Mas oi, sta, sta Magda sta Knoll, Knolls. Mas nka, nka sei mo ki ta ler, mas sta Knolls também ki nu fala e, e fla me, me pode dar um fala. Responsa também, responsa estaba ali, mas ele ka Yeah. sei se está ali, se já trabalho. Nta Responsa sta ka está ali. ali mas, mas ele ka está. Até a Ok. próxima, N ta labanta, N ta labanta uma cedo, obrigado, né? Mano, obrigado também, até a próxima. Obrigada É nosso eu. querido. Muito Yeah. grata mesmo. Ah, é Muito nosso, grata. Gomes. Verdadeiro. Fica dito. Yeah, é Verdadeiro. nosso. Exato, verdadeiro, gratidão lá mesmo. Yeah, so, Xan bata sucuta lá, não te põe nos mana lá. yeah. Saudação. Ok, ele que nem estava ali, mana Magda. Não, resposta para você está ali, Simo. Yeah. Ali, gosto ali, essa tá parece, mas que gosto que eu bem coisa ali e chão olha, chão olha mesmo onde onde que está. Não, ele está ali, gosto ali na, na, na convida. Manda uma mensagem ali, mano. Eh, Magda, manda, manda Irmã mensagem Magda lá. manda só un mensaji pa odja-l pa na, na ta djobe-l la N ka konsigi odja-l. E moda ala resposta sta li, sta li. Resposta N djobe-l na, na listajen kel ora ka da, ma kantu mi N djobe pa konvida N odja-l. E tanbe sta, sta kel mana ki N fla ki pidi entra la e kel-la dipôs pa nu pô-l pa N obi se perspetiva. Pamodi el fla mi Yo, kre entra, el é ka staba na iventu, el ta sta li ma el sta pidi entra. E ya, ala bro, ala Marta ta fla li, Aniceli kre entra, ma spera, Ani, spera nu ta poi nos mana li, sta uns li di iventu, Yeah. ah, li Magda li, dja responde, yeah. go live, Cham, ok, dja manda-l konviti li, N ka sabe si dja resebe, dja, bon, dja manda-l konviti, dja bo, dja. Dja manda-l, N ka sabe si dja é konviti. Ya, dja da, dja sta. Ya, dja, dja entra. Mana Magda, oh, kel-li é sabidu. Ah, N pensa é sabidu Oi, ki ta fai live só na dentu gaveta. boa noite. Boa noite, Jorge. Boa noite, boa Telma. noite. Boa noite, Nuno. Boa noite. É, Bem-vindo! Um de, um dele, um dele. É ka sta la? está mais, eu só te prepara pela levanta 4 horas de manhã. Ah, eu, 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 ele mantém, ele mantém. Obrigada. Yes. E estou super contente de estar ali sim, junto conosco hoje. Jorge, é um prazer imenso, imensurável mesmo, de poder estar ali sim, junto com o Vamos de aquele 13 de abril que não passa. Foi um dia que, que foi um dia ao acaso, que foi um dia de acaso, mas foi um dia que te, te fica marcado, foi um dia que não consegui partilhar teu conhecimento, foi um dia que não consegui sentir teu energia bom, foi um dia mesmo necessário para me dizer. Para quem aqui já está no caminho de autoconhecimento, de desenvolvimento, foi mais um dia de riqueza, mas, mas a mim naquele dia ela ganha teu, ganha teu para me dizer. Jorge, vou conseguir entrar no coração de meu marido. Amém. E, e, e simpatiza imenso com o e gosta teu de bo de bom, de bom, de bom movimento, de maneira que bo estava lá junto conosco, nos sente realmente, mas vou trazer no Espírito Santo, nos Amém. sente realmente, literalmente, aquele dia lá foi um dia mágico, Amém. foi, foi um, um dia que bem acrescentando. E então parabenizo Nuno, parabéns, Nuno com Ivone, eu estou de parabéns para aquele dia lá. Parabéns para aquela ideia de trazer Jorge Andrade para nos meio, para de não se te precisa, se a Telma se te falando, não tem fome, não tem sede de conhecimento e não se te precisa. A mim também, se uma boa Telma, a mim um bem de um passado muito doloroso, muito duro, embora hoje não sabe quem é que é mim, mas não teve tio, confusão de identidade, não vive tio, choque cultural também. Nós tudo que nasce no Portugal, filho de cabo-verdianos, não teve tio choque cultural, como de tio mesmo mandado para nos terra. Mas hoje, sabendo de quem é que nos é, minha identidade, quem é que a minha é, como é de quem está ali, não sabe, mas que tem choque, que tem cultura, que tem choque cultural que está atingindo. E estou super agradecida por aquela. Também, sobre a questão que Telma se falava lá de país que te abandona famílias, que ela é um é uma coisa que tem estado a causa seu impacto na sociedade e não sabe, não tem certeza, mas se não continua com o movimento que Nuno já começa, se não continua, te aprende mais com o Jorge Andrade, não te consegue muda aquele ciclo ali. Well, por isso, Telma, rapidamente. Não, mas você, mano, é, é aquele que fala, é, basta não ter um foco, como uma coisa incrível é, é que estando lá, nós está falando Nuno sempre, é nossa habilidade de ter aquela simplicidade e tolerância, você. Como e, e aquela capacidade de absorver I non so pa N sabe mantene un kuza pa N leba, ma tanbe mantene spasu ki meste prienxe. É kel-la ki é kel majia ki N ta fla, kel don di, di, di kumunika ku pesoas. Pamodi, ka, lenbra na inísiu ki nu kumesa na kel ki N kumesa ta da kes informason ki bu kumesa ta ben, si bu ka ten kel spriensia mesmu di ntende kada un di undi ki sa ta ben, pa bu ten kel sensibilidadi di, di, di koloka na se lugar i persebe, pamodi é un kuza ki N dura ta fla-s na lives. Pamodi na, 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 na studa no, no, nos identidadi, ten un kuza ki ta kontise txeu bês ki é nu ta perde kel ternura. Ten un frazi ki, ki, ki un grandi mestri ta fla, ki el ta fla si, ma nu ten ki endurese, má sen perde ternura. Nton, un di kes kuzas ki N ta, ki N ta konsigi kapta é sta na lugaris i ku pesoas ki, ki sta papia un linguajen Sima ki nu ta fla, objetivu é kel mé, metodolojia ta ser diferenti, má objetivu é igual. É sima ki N labanta oji, N fla sin, N labanta, N bai praia, N gia 20 i tal, kuazi 30 minutu, dipôs pa N bai di, N bai ti kultu la na, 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 na Igreja Nazarena, bu sta ntende? Nton, é kel kiston di mi N ten un kapasidadi di traduzi tudu i kada kuza ki es sa ta flaba pa N ten kel kapasidadi di konverson pa intende-l, ma es ka sta ba fla kuzas di manera ki mi N sta fla, pamodi es ka pasa pa kuzê ki N pasa, é spriensas diferenti, i tra kel mensajen ki N fla kel óra ki pastor fla mi tevi 8 mês riba kama, se mudjer ta da-l kumida, ma el nunka e ka pensa ma el sta ba móre, i sénpri el fla se mudjer ma Deus ta tra-l di kel situason. Lógu N fla sin, Man, ala kel linguajen la, ke kel-la ki éra mensajen ki meste kaptaba ki é 8 mês riba kama, será ki mi N ka ta dizistiba na un simana i N kumesa ô 2 ô 3? Nton é kel parti di kada un di nos ten un stória pa konta i envês di nu sta li ta dividi, pamodi mésmu kel kriansa ki ki N sta fla nhos ki N ta ki oji dipôs di kultu N bai N ba sta ku es, un di kel kuza ki N nota la Fonte Almeida, ki é kel zóna ki kel kuza la kontise, kantu N bai N repara ma prubléma é ka nen kel mininu kel kuza ki kontise-l ki é prubléma tanbê, má kumunidadi sta divididu nha mana. Kantu N kumesa papia ku es, N odja-s diventistas sô, katólikus sô, nazarenus sô. N topa pamodi na kel enkontru kantu N txoma, nu konvoka kel enkontru, mi N konxe-s. N topa N fla sin, Abo é di igreja adventista, abo é di kel-li, abo é di kel-li. N fla sin, má kuzê ki no nu sta ta faze na zóna pa ivita kes kistons li di kontise? Pamodi abuzu seksual di kriansas é kistons ki sta abordadu na Bíblia. Yo, prevenson di kes kuzas li é kistons ki sta abordadu na Bíblia. Trabadja na karáter di internu pamodi kes prublémas li é ka, é, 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 nu ta fla prublémas psíkikus, má é kel-la ki un, é kel-la ki é kistons spirituais. Nton, N fla-s, má undi ki nu sa ta ileva i pamodi ki nu ka sa karega ivanjéliu a un pontu di intervenson própi? Non sô pa nu fla, ok, ami N sa ta trabadja na nha salvason, má mésmu kel intervenson, pamodi sima N ta konta sénpri na lives, N ta fla ma Duranti un monti ténpu, mi dja N sabia sobri Cabral, dja N sabia sobri monti luta di revoluson, má na últimu anu di universidadi, kantu N, mistikamenti, xa N fla-l asin, N kumesa ta ta ten un relason pesoal ku leitura, pur izénplu, di Bíblia, tudu óra, tudu óra, un konstanti leitura, un konstanti leitura, N ben persebe kel lójika di revoluson i revolusionárius i kes asons ki N ta fala del tudu é na bazi mésmu di kel intervenson, pamó nu pâpia di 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 krusif kel dia dia 13 éra kel entrada a kaminhu di kel krusifiksu, má Kel krusifiksu kontise pamodi se pustura, pamodi se intervenson, pamodi se opozison a strutura ki ta duminaba na kel épuka. I é kuza ki nu ka ta fala del, ki é pamodi ki e bai la. E bai la pamodi várius razons, i un di kes é pamodi e ta difendeba mudjeris. E ta difendeba direitu di mudjeris. Nton, e ta difendeba direitu di kriansas. Nton, tudu kes konversas ki nos ta ben papia oji nun épuka mudernu, sima ki é konversa novu, i otu pesoas ta ben ku el sima ki é algu di novu, sima óki algen ta fla, Agustu Cury é un exselenti skritor. N fla, Brothers, obi li, exselenti skritor, sinplismenti e panha Bíblia, e konsigi traze-l nun linguajen kontenpuraniu, e entende ma la sta un merkadu trimendu, e traduzi. Agustu Cury ka ta fla nada Ki ka sta dentu di Bíblia. Nton, óra ku lé Bíblia, bu lé Agustu Cury, bu ta fla, Man, pamodi ki no nu ka sta faze sima Agustu Cury sta faze? Pamodi ki nu ka sta kria spasus di intervenson? Pamodi ki nu ka sta kria un vulumi tremendu i promove kunpanheru? Pamodi ami é kel-la. ki N ten kel kapasidadi la ki N fla, Deus ta da-u kel kapasidadi mésmu di ten kel konpaxon i di ntende. Anos nu tinha maior vulumi di tráfiku di Bíblia na kósta di Áfrika nun épuka. Nu tinha dôs kontentor di di uns amerikanus ki ben Kau Verdi, N kustuma konta kel kuza li. Nton ami N da-s dôs kontentor I nu ta nu fazeba tráfiku pamodi e nu faze-l na meiu di noti un diskarga pô la pô leba i é kel-li ki N sta pâpia. Repara, mi é ka batizadu, ami N ka nu sta ntende N ka ta fla N ka ta ba igreja pa fla en si, má nu ten ki ten kel tipu di intervenson li óra ki musulmanus meste pamodi N konta nhos ki Etiópia Razon ki Islam oji é é puzisionadu é pamodi mesmu prufetas fla-s pa es ba sukundi la na Etiópia kantu mesmu es sa ta ser pirsigidu pa es ser iliminadu. Es prufeta dentu di Islam sabia fla nhos bai sukundi la na Etiópia ki ten un rei kriston ki ta bai pruteje nhos. Kantu es txiga na Etiópia rei fla sin, Nhos txiga li, ali Etiópia nhos ten tudu pruteson. Nu ta proteje nhos pamodi lei é abertu, mas anos é kriston, nu ka ta ben submete i subjuga a nun tipu tanbe di nun tipu di intervenson, pamodi nu ta da nhos proteson na bazi di nos prinsipius. Ma Etiópia ten un bazi kriston antigu, sima nu ka ta inpoi, nu ka ta permiti tanbe pa nu ser inpostu na kes na ninhun kiston. Nton, é kel-li ki é kel fundamentu mésmu ki é inpurtanti ki N krê ki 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 N fla ma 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 N resebe di nhos i é kuza ki N ta transmiti, ki é kel kapasidadi di persebe kel linguajen. Óra ki kriston fla amén, ki N fla anhos, musulmanu ta fla amin, nton na Ijitu nu ta flaba Amenhotep, i di intende, ok, bu sta papia di Kristu, otu ta fla, no, el ka ta izisti, N fla, bon, na Ijitu antigu, no nu ta fla el Karest, nton, pa nu fla ma el ka ta izisti é konplikadu, pamodi mésmu na Ijitu nu papia di resureison, nu papia di Trindadi, nu papia na Imakulada Konseson, nton, Pa sin pa N tirmina kel parti, é é kel-li ki N ta fla jovens, ki é, txeu bês nu ka tene kes livrus antigus más, nton nu tene nos stória inkorporadu na kel livru li. Nu ta tene-l na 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 diskrisons di Alkoran. Pode papia, manu. Sima bu sa ta falaba di Augusto Cury, entri otus otus eskritoris i autoris, es Es ta inxina-nu kel ki sta na livru na Bíblia. Ses ideia é fundadu, é ta ben fundamentadu na Bíblia. Pamodi kuzê? Es, es konprende kal ki é nos manual di instruson. Sima nu ta kunpra un aparelhu ki ta ben ku se manual di instruson, anos, enkuantu fidjus di Deus, nos tanbê nu ten nos manual di instruson, ki é Bíblia. Sima ta sima sta skritu na Bíblia, tudo já nos foi dadu. A nós nu ten kapasidadi pa nu kunpriendi txeu kuza, mas nu ten ki disidi. Kel-li ta pasa pa un disizon di prokura, di intende, di sabe más, di buska konhisimentu. I pa kenha ki ka ten kel intimidadi la, kel kapasidadi la, na Tiagu sta skritu, Kenha ki ka ten konhisimentu, pa pidi Deus, i Deus, ken ki ka ten sabedoria, pidi Deus, i Deus ta da-u. Enton, anos sta dretu, nu ta sigi kes autoris la, nu ta sigi kes trenadoris la ki dja ten konhisimentu, mas anos tanbe nu resebe kel kapasidadi la. Sima Telma sa ta falaba di kel parábola di kes tres servus ki resebe ses talentu, nu sa ta Txiga na final di ténpus, anos dja nu sa ta vive na sinais di sugunda vinda di Kristu, pa kenha ki ta akridita na kel-la. Enton, ka nu xinta na kadera di kel di kel sábiu inútil. Ka nu ka nu bai na ka nu toma identidadi di sábiu inútil, pamodi tudu já nos foi dadu. Nton nu pega na kel ki dja nu tene, nu, nu pega na kel ki nu tene i nu dizenvolve. Pamodi ta ben txiga dia, ta ben txiga dia ki nu ten ki ta da satisfason kuzê ki bu faze ku kel ki N da-u. Kuzê ki bu faze ku kel ki N da-u? Bu dizenvolve ô bu intera-l na txon pa el ka perde? Bu partilha ku otus algen ô bu guarda-l sô pa bo? Enton, nu, nu disidi. Kel-li é un disizon ki nu ten ki toma seriamenti, pamodi nos tudu nu sta ta pidi Deus pa da-nu un mundu midjór, nu sta ta pidi Deus pa da-nu pas, nu sta ta pidi Deus tudu di bon. ki nu ta pensa ma é bon pa nos, mas kel ki realmenti é bon pa nos é di konhisimentu di Deus. Nos nu ka sabe, Deus ki sabe kuzê ki nos nu realmenti nu ta presiza. Mas nu disidi, nu disidi ser kel mudansa ki nu krê odja. Primeru mudansa é nos. Primeru mudansa é na nos. Ka nu spera pa mundu muda, ka nu spera pa mundu volta midjór pa nu fla ma dja nu txiga na kel mundu midjór. Kel mundu midjór é na nos ki ten ki kumesa. Téra Prometida sta na nos. Téra Prometida sta na nos. Nuno korda. Telma. Ah, sta li, sta li, sta, Kre sta toma djobe palavra. kumentáriu. Da sabe, nhos, nhos bate a roda, nhos bate a roda energia. A mim tem, mi Muitas tem um palavra, vezes. tem um palavra para andar ali e por acaso me insiste, me insiste até depois Magda para modo me sinto uma Vá, no início foi quem que, que interveio mais e eu teve aquela conexão direto. Me sinto que ela também na, na altura. Sabes o que é que aconteceu? Deixa-me só te cortar, deixa-me só concluir aqui. O que aconteceu é quando a Magna, a Magda entrou, o Espírito Santo lhe apresentou, porque quem anda com Deus é assim. Ela quando entrou e que houve essa conexão com o Jorge, que o Jorge sentiu ali algo, tu quando chegas num sítio, tu és filha do rei. Tu não precisas dizer quem tu és nem o que carregas. O Espírito Santo vem e te apresenta. Para nós que somos espirituais, a gente vê. Porque quando eu te vi sentado, eu não sabia quem tu eras. Eu não, nunca tinha te visto. Eu quando vi, eu disse, uau, esta é uma mulher de Deus. Esta é uma filha do rei. Esta é minha irmã. E, e, e é assim que Deus faz. E muitas vezes a gente não consegue ver isso. Não conseguimos ver isso, as pessoas não conseguem ver. Quem não percebe e não fala a mesma linguagem, quem não está espiritual. Mas foi o Espírito Santo que te apresentou para o Jorge. Esta é E, minha e, filha. e, e Jesus disse: Entra no secreto e eu te exaltarei em público. Amém. A nós nunca meste, a nós nunca meste fala para, para alguém saber quem é que é nós. Por quê? Porque também está escrito: o Espírito Santo testifica de todas as coisas. Então, é através de nossa atitude que o mundo te compreende quem é que é nós. Como é de aquele que não te fala. Embora palavras têm poder, palavra tem um forte poder. Palavra te construi, palavra te destrui, palavra te dá vida, palavra te mata. Mas é na nossa atitude que não te ilumina outros alguém. Amém. É que, Yeah, sim, tem uma, é, tem uma gata flava e, e por isso que insiste até para pôr Magda, para modo houve aquela conexão logo de início que e até, por exemplo, e houve até um entendimento de, de evangelho em si e naquele troca que não se faz. E pode também, por exemplo, e, ah, nós, a nós no, nunca tem um, entre aspas, assim, não querer falar movimento só de homem ou só de mulher. É tudo, é, não está tudo junto, se mopla. Um pode ir de aço, o outro pode ir de bicicleta, o outro também pé no chão, mas caminho que não há, que não há assim, me acredita me, me é o mesmo, né? E é engraçado que, por exemplo, de, de cinco alguém que já participa ali, é mico verdadeiro que te seguia boja, que os outros, já odiava mas que te seguia bo. Então, me acha, ma, ma na, naquele evento ali, é, cria um ambiente onde tudo alguém foi acolhido e tudo alguém hoje mano está tudo no mesmo caminho. E às vezes com ferramentas diferentes, às vezes com entendimentos diferentes, como é claro que uma pessoa que já tem mais anos já tem um outro entendimento, não é? É, então, é, alguém também que até começa hoje, canhoso fica fadigado, como de está tudo difícil, canhoso quer muda tudo de um vez, como de tudo alguém teve esse tempo para teve esse tempo para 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 avança, né? Ah, e é que avança só homem com homem, que avança só homem com mulher. É avança homem com mulher, e cima já foi referido ali cima, cima de outro não avança homem com mulher já em família e não avança também em comunidade em si. Que não, que não Nuno, deixa ninguém para trás. se uma buçata fala, mas tudo tem esse tempo, tudo tem tempo, realmente. Jesus vem para a terra e vive durante 30 anos. O ministério de Jesus foi até aos 33 anos. Portanto, El é ben pa téra ku un propózitu, el dja konxeba se propózitu, el dja sabia kuzê ki el ben faze. El ku idadi di 12 anu, el stevi na ténplu ta ensina dotoris. Na ku idadi di 12 anu dja sabia kenha ki éra el, mas el sabia ma inda ka txigaba momentu. Então, nos tudu nu, nu ten ténpu, mas nu ka nu disperdisa ténpu, pamodi kuzê? Ténpu é nos maior rikéza. Nu ta rekupera dinheru perdidu, mas no ténpu perdidu nunka nu ka ta rekupera. Nu ta fla sénpri, ten kel spreson ki ta fla-nu ténpu é dinheru. Sô ki Maior poder do dinheru nu mundo. ta rekupera, Maior poder do dinheru nu mundo. ta rekupera, mas ténpu nu ka ta rekupera. Então, nu ten ténpu, mas nu kumesa ta aji, ka nu spera pa txiga ténpu, nu prokura kel ténpu. Yeah. A A mi mi, ta questão até que questão que fala de tempo, né, é que mi também tem aquele mesma ideia que bom. É, não tem tempo, sim, mas para não fica parado. Mas o que Ngata falava de tempo é naquela questão de hora que boa de um alguém já está longe lá também, buta fica, não, mi sim começa agora, sim que chiga, nunca nunca ser cima aquele alguém lá. Ah, Mas, e, e de mais um facto, coisa, que no, que no, naquele que bocava de falar gosto ali, para quem aqui já está lá também e quem aqui está também gosta. Que não compara, companheiro. exato, é que Nós que se te começa gosto, ou quem aqui se te começa amanhã, acabou compara, acabou compara com quem aqui já tem 20 anos de avanço. Bu tempo é gosto. Gosto no bu tempo, faz melhor que bu pode. Não Goste acredito. no bu tempo, procura, procura cozer que é para bom. Que não tem pressa. Mesmo que seja alguém mais avançado do que nós, ele está nesse tempo e nós não está no nosso tempo. Ele está nessa capacidade e nós não está na nossa capacidade. Já só concluir uma coisa. Às vezes tem alguém que está bem É, mana, rápido um para segundo. buscar. E, Nuno, Ani, e, Mag, um, mana, só um segundo. Bom, a Anissa pedi entra. Nunca sabe Nuno, bom, queria ouvir você perspectiva, aquele que me faz aquela hora. Nunca sei se Magda pode trazer depois a torna entra Não para pode, uma. Que, não pode sair que entra. yeah, pode ficar ali depois da torna post, só para uma esta pedi entra desde aquela hora para um vir, para e tem Não opinião deixa, pedi, não queria ouvir não para deixa ele. entra. Até Mana, pode já. bater papel, então, pode continuar ali no tapo entra, só para um ouvir perspectiva, mas foi querer se, se input, ali põe. Ok, pode bater fala ali, então convida a Nili. Yeah. Ah, muitas pessoas está bem fácil, mas que está a lugar nenhum. Teu beijo, eu costumo ir alguém te fazer bons coisas, te planta bons coisas, sem ter assim visualização, sem estar na público, sem ter muito fama, sem nada. Você percebe? Então, tinha alguém, às vezes não estou aí alguém, ah, aquele dia foi fácil demais, que ele está longe, que ele dia tem que ir. Não importa, importante é boa parte que a boa está a fazer. Qual é a parte que a boa está a fazer? Está tudo bem, mesmo se coisa, outros alguém que quer acompanhar para morar, a mim sabe, mas tinha alguém que está na mesma frequência que mim, que está mesmo para acompanhar, que para mim deixa, às vezes que deixam no meio caminho, eles falam, pronto, que está serve para mim, tem uma está num outro entendimento, tem outra visão, está tudo bem, está tudo bem. Mas a mim, quando quem chega no posicionamento, quem está foi como um oia, amigas de meu, de infância, se ter utilizado e muito desse que tinha ferramentas que a mim tinha. E a mim falou, não, a mim também pode ser um voz nunca pode cala, a mim tem que doni, não pode transformar outras vidas, não pode ajudar outras mulheres, não pode estar de mão dadas com outras mulheres. Então, é sobre isso. Bem-vindo, mana. Desde que hora se pô entra, mas não tem mais pessoas ainda agora, foi bom, queria ouvir a perspectiva. É, qual é a mensagem que você está trazendo ali? Obrigada. Para mim é um prazer também estar ali na nossa volta, ali esteve todo, tudo coisa que nós estava ali tá fala. Em algum momento a gente tem necessidade de partilhar para há poucos dias que partilha com o as vontade que tinha também de fala sobre quase que os mesmos temas que nós trazemos. Primeiro, parabeniza todo alguém que estava que papel ali. No momento que entra a Telma que estava a falar, e tocou profundamente com tudo que as coisas que estava a falar. Mas começa antes da fala para onde que as coisas que Jorge estava a falar. A bokadinhu tanbê ke fla li sobri toleránsia, ki N ta kridita ma é un bokadinhu na kel linha tanbê di undi Nuno sa ta krê fla. É pratika toleránsia di intende na ki fazi ki kada algen sta na si diskubérta. I kel-la é ta é ta karega un umildadi tanbê, un umildadi di rekonhese kenha ki dja sta kaminhu más andadu, umildadi di ken ki dja sta más andadu ka karega un koroa di di sabedoria, má di intende ma otu algen sta más pa tras, ma el ta meste di si mô. I é na kel sentidu li, N faze un un stories há dias ki N fala sobri isu, N fala sobri sobri toleránsia ki nu meste, ki nu meste pratika na na nos sosiedadi, pamodi tudu bês pratikamenti, pur izénplu, ami, komu mi é un mudjer ki ta trabadja ku imajen, ta sta li pa redis sosiais, pur izénplu, si N ben un live di Supremo, Si N ben partilha un ideia, kuazi senpri é atakadu di un, di un falta di, di, di toleránsia, é atakadu da, si kre bu ten uns pontus ki ta konkorda, mas algen ta buska kel otu pontu senpri pa es sa ta firi, senpri pa es sa ta ataka, i, i, i é un kuza ki, ki es ta rikore ka so li, na kel nixu di algen ki ta sigi Jorge i non so, ma tanbe ta kontise na otus nixu tanbe, na nixu di, sei la, algen ki ta pratika otus kuzas i kada bes mas É, nu ta kaba go pa ka obi kunpanheru, kaba ku afasta más pesoas ainda di kel ki nos, kel ki é nos objetivu, ki talvês é buska pa algen intende-u midjór i faze algen sô afasta. Algen ta afasta i ka ta da-u nen obidu pa intende kuzê rialmenti ki bu krê fla, pamodi é preokupadu izatamenti ku ponta dédu, txeu di ponta dédu, ta ponta dédu, ta ponta dédu, ta identifika txeu, mó ki nu ta fla, ah, nos difeitus, ta, ta ponta dedu di difeitus ki bu tene. Por exemplu, N ta da exemplu kuandu staba más na kel tema kenti di fala sobri Áfrika, N entraba nes live li di George, N sta fala di Áfrika na kel diskuberta, sim, ma nu sta diskubri, N sta ta obi kuzê ki George ta fla, ah, N sta ta intendi kuzê ki kada algen sta ta fla, djuntu tanbê ku da nha opinion. I ta staba senpri un algen li, Nau, pamodi kabelu disfrizadu? Nau, pamodi ke kel mesmu, ke kel mesmu kuza. Algen sta prontu ta identifika umas koizas ki as ves bo nega kel mas inpurtanti, pamodi txeu bes nu ta foka na performance di ideia ki nu ta difendi. Ok, si nha ideia ta difendi N poi un rasta, algen ta ba ku un rasta, e ta atxa ma dja e domina kel kuza ki e sa ta kre fala. E ka e sobri kabelu. Kabelu e un, e un refleksu Às ves di kel ki bo bu tene interiorizadu. Abo si bu kumesa pa kabelu dja bu sta eradu. Bu sa ta intende? Nton inda munti aspektu nu ta performa ki kel ki nhos bokadinhu nhos staba ta fala li, kre sobri mudjer ta pui isu, ta pui akilu, sobri empoderada, sobri pinta kabelu, pamodi sobri performa. Nu ta atxa ma empoderamentu é sobri performa un empoderamentu. É pinta bexu, tra fotu ta fika. Nton, bu ta, bu ta pasa di sábiu pamodi dja disidi ma bu ta pun otu tipu di kabelu. Bo bu ta pasa di, di bu, bu ta, bu, bu ta fla ma bu ta, ma bu ta traze ivanjeliu pamodi bu ta, bu ta performa di sertu manera. I mi N ben di un kaza, pur izenplu, ki nha tudu infansia, nos é txeu, N ben di igreja, di txeu di prátika propi. di, di fé, di prátika di, di fé, o ki N ta fla, ma dentu di un relijion, di un rotina tanbe, dentu di kel ki N inxinadu. I, i txeu bês, ó ki N odja kes tipu di, di, di konportamentu li pa redi sosial, el ta faze-m ta, ta kistiona, ta kistiona, para alén di kistiona, N ta fika ku un análisi minusiozu di kel algen ki N sa ta odja. I kel-li ta faze-m mal, pamodi N ka ten nen ki sta na kel prusésu li, N ka ten, é un kuza pamodi kuazi bu ta fika na un prusésu di julgamentu. Julgamentu pa bu spera, pa bu odja si, nha genti, será ki ta txiga la undi e kre atxa ma e sta? Nha genti, e sa ta intende kuzê ki e kre traze? Tudu bês N ta fika na es puzison di N ta obi tudu algen ta fala di tudu tema, gosi li N ta obi Telma ta fala disu, N ta fika ku kel inpreson di spera pa N pa N odja si rialmenti é kel algen ki sa ta fala, pamodi nu sta kada bês más es es nixu li duminadu pa performance. Performance dja nu ta atxa ma li sima kualker rapaz ki sta li na kel grupu li, si mi é mudjer ke fala ku mi, el dja dja sta sklaresidu di kuzas pamodi sta ta konkorda li na kumentariu. Nu ta atxa ma kualker algen ki sta djuntu ku Jorge ta anda pamodi el dja sta sklaresidu di kuze ki el sta ta di kuze ki Jorge ta prega. I N pode da izemplu, Jorge a muitu tempu tinha munti algen ta sigil ki ta staba li na live ta fla-l di Rei ô modi ki es ta flaba, un dja skese modi ki es ta flaba Jorge, ki oji en dia ninhun ka sta li pamodi algen ki antis di bebe ale ta sai pa prega i é kel-li ki sa ta ki ki é mal di nos grandi sosiedadi. Mi N ta lenbra di rapazis ki ta sta pa li ta ta-m ta ataka tudu ami inda N sta li. Ami inda é grandi amiga di George. Ami inda N ta da George obidu. N ta valida tudu kel ki el tra di si boka. N ta fala ben del undi ki N sta. Ma kenha ki sta li ta txoma-l di rei, ta ta fla ki es ta prega kes kuzas di du bon servu, oji ninhun ka sta li, pamodi na ses kabesa Só, dja es prende só mutu um más. bocadinho. Jorge é Jorge Andrade, né? Que É tá. Jorge. Tô imaginando Jorge. Pa ki que é Ele que Jorge que ta Jorge. canta? Esse pensa que é que ta canta. Não, é, é Não, mas Jorge. Então, então é mais naquele sentido de, na sentido de, antes de não bebe um, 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 um coisa de não bebe, que não ouve telma, ouve, entende, dá tempo, mesmo para a cabeça, que aquele que você está falando um bocadinho, dá tempo, entende, coisa que você está aprendendo lição. Conjuga na vida, avalia a vida. Hoje é mora que está cabe, mora que você está trazendo. Não está pronto para não achar, me sobre não pôr camisa peace and love, me sobre não fazer aquele, aquele cabelo, me sobre não falar gratiluz, não falar gratidão, não fica a falar companheiro, irmã, sista. É, é, acaba por ser um performance que na prática que está contíssimo e é, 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 bem profundamente. Por isso que um que increva bem ali para fala, já tem uns dias está falando Jorge, mas mesmo se fala sobre isso. Pamodi é un kuza ki, ki N sa ta nota, é un kuza ki N nota tudu es dias li. Agora, voltando agora pa kel ki Telma staba ta fala, bocadinho que é sobre a fé, sobre, sobre tudo isto, um, a mim nesse Páscoa, a mim católica, que assim mesmo, e, e nesse Páscoa eu resolvi postar mais sobre, sobre minhas, minhas práticas e modos que não tá fazendo na Páscoa, que é o momento mais importante para quem é que é cristão. Então, um, teve julgamento de pessoas que cá têm como disse alguém que na sua cabeça ele está mais iluminado que bobo, o mestre ilumina de uma coisa. É, que alguém que sabia me perguntou, bu Bíblia, nunca sei quem, e, ou sobre Papa. A mim que tem que te responder sobre Papa. A mim que tem que te responder sobre quem aqui dentro da igreja, igreja Católica se te pratica mal. A mim, para mim, ele é só um mal, é um mau humano que porque ele é. É um mau alguém. Você tem que entender, mas nunca, nunca te nega também as outras coisas que te acontecem dentro, dentro da própria igreja. Mas você pode sempre não, não ter erro de julgamento, onde tudo alguém está pronto para batucar. E me quando decide, mas não, aquele quem é, aquele quem você está fazendo, você está fazendo, voltando para aquele que me consta a minha base, voltando para aquele que me defende, para aquele que me é, que é minha fé, me defende família. Amém. E falando na defende família, Amém. que é aquele que nós fala um bocadinho ali sobre, sobre criança, sobre pai com mãe. É também precisamente de nunca está busca fazer família primeiro. A mim, que lá que, que lá que não está hoje, não só está escolhe namorado, não só está escolhe marido, não está esquece de escolhe pai de nosso filho. Nós, nós, para fazer nossa família, modo que não te avalia a família com aquele alguém. Me entende? 32 anos, nunca tem filho, e pai ainda alguém está perguntando, ah, nunca tem filho. É sobre ter filho. Resume sobre ter filho. Não pode ter filho qualquer dia com qualquer alguém para ficar ali na live da falar todo dia. Esse cara comida, esse cara para ficar a reclama. Todo dia da minha vida para, para viver aquela performance. Mas ninguém está perguntando qual que é a standard. Ah, é para amor. Ou é para não se escolhe demais, porque deve ter critérios, porque deve ter um, um standard daquele que me conche. Para modo, se não a boca é problema, se não a boca que se escolhe direito, se não a a mim não está ali na rede social, cima que o normal é bom ter filho, de qualquer maneira, De só vou falar, não, vou qualquer já modo. que tem, que você não usa de não, me crê. Ninguém, se quer para não tem um futuro na nossa mão, para não falar, não tá tenta, por dar certo. Mas não tenta. Você tem que a mim tô já, me seguindo hoje, um bocadinho, Jorge sabe da ali, mas se alguém que quer trazer um contraponto, mas não acredita, mas traz um contraponto, não Não, não, Não não. pensa, A mim que moça, pensava binha era um com ele, mano, feminista. bem com ele. Não acredita, mas traz um contraponto, não acredita, nem mesmo me manda creva para Pode para as trazer, mensagens. como? Para as A mim mensagens. Não, pensava como eu era concordo um inteiramente. Se feminista. não está Ah, concordava, ok. não está bem ali. Se não está concordava, não está bem ali, desabafa. Mas não crê para para o normal, ser não busca fazer família, para o normal não pensa nosso, nosso pai de filho, para não pensa, nosso, coisa que não quer construir, que é que a sua alguém. Melhor que não está não tá pensa na hora com alguém ou na tanta faz o seguinte, ele quem é na nossa mesa, na mesa que está xinta com o nosso filho, coisa que está atrás desse boca. Coisa que, coisa que essa tava falar, coisa que está ensinando, coisa que nem tá cria com sendo se mesmo ser mais egoísta, coisa que nem tá não aprende aquela alguém, coisa que está trazendo. Se é um flago desse mundo que não tem, que a escolha do relacionamento é baseada no financeiro. É baseado na quem que está dando, é baseado na coisa que nós está tendo e tem alguém que só tem, né? Que tem uma, tem só dinheiro, que tem mais nada. Se que tem um alguém nem que que pode ajudar ele. txiga na un, na un, na un kuza más profundu. El é apenas un koitadu ki, ki ta kumula koizas materiais, sima Telma staba ta fla bokadinhu li. N ta kridita ma alguns algen tanbe ki sta li na live, kon serteza ta pensa ma N sa ta binha ku un otu pontu. Ma kel-li ki, Ah, kel-li ki N resolve faz. traze oji, N ta spera ma, ma N konsigi expresa li kuzê ki N tinha na, na nha ideia, ma N konsigi fala, N kis fala di tudu, des ki N sta li na live, nhos diskulpa-m fala txeu. Não, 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 não. Fala pouco Foi próprio. bom. Ah, E, não, obrigado lá. Continua ali sem sem chão onde assim também me põe. E, Telma, bata da feedback de acordo com a energia que ele traz e conversa que ele Não, traz, é que se verdade acrescenta. que hum, Mbata, ele, ani chantrou ali, só, só relatando rápido. Então, então ok, te trou, então, para mostrar está um mano ali que quer entra, então continua ali. ok. Qualquer coisa que nunca entra, vou dar eu nós não feedback. está não, Yeah, não tá gratidão. busca é o que ela Jo, diz, Jo, é tá Jorge, busca depois da foto, fotolides também que estava lá no evento, e, e, estava na viagem, mas família antiga, e podia. Quem é? Mas pode pôr foto, fotolides. Não, que essa Knowles para no pôr? Yeah, pode pôr Knowles, mas nada para depois. Ah, ok, ok, Yeah. ok. Botarão só nome lá. Sim, tá, mas pode continuar. Se eu Knowles ali, mas Knowles, mas que gasta ali? Está sim, comenta agora. Knowles, comenta muito ali. mesmo. Ah, ali, Angel. Stelma, sorry, você te interrompeu ali. Só... Jean, Jean Paul, pode falar. Muito, Sorry. muito mesmo nós, esse nós irmã ali, muito mesmo nós não tá busca com você, não tá busca um namorado, um quer um namorado, um quer... Mas, por exemplo, realmente é importante hoje em dia não sabe quem é que também ser pai dos meus filhos. Meu marido, primeira coisa que admiramos, um dos primeiros vezes que eu olhei, um vez eu estava com um irmão, com meu irmão, com minhas irmãs, e até ajudava minha sobrinha a fazer trabalho de casa e a explicar-lhe, até explicar a minha sobrinha e interrompendo e perguntando, vou explicar na coisa que ele consiste, a mim já, vou explicar mais ou menos. E dessa explicação, a mim falou, uau, aquele homem ali que incrível Você pai de assim, disse, é um homem assim que não te busca, não te Pronto, amiga muito de escola, amiga muito paciência. né? É, mas a mim tá cre... E hoje em dia, minha marido que está fazendo tudo o trabalho de escola com os filhos dele. É importante nos escolher quem é que está ser pai de nossos filhos. De que maneira que está bem tratando? Mo que te trata se mãe? Mo que te trata se irmãs? Mo que te trata se ex? Ou que tem um homem, por exemplo, te critica se ex, manhã te critica o bom que está com o bom. Manhã é, é, é sobre princípios e valores que aquele homem lá te carrega. O que é que ele te carrega que a bobo pode toma para não crer que aquele princípio e valor que ele tem ele como homem para fazer parte da minha família. É, é complicado para escolher parceiros, principalmente se nossa identidade está confundida, se nós nunca sabemos, nós é quem, é, tudo que esse problema é, mas é, é possível conservar tudo que ali. É possível conserta para não busca, e a mim sabe, o que mulher sabe que você que está carrega, frequência que está está tradicional que é alguém que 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 é também para ser vida, para poder completar. Não está acredito. Sorry. Yeah, Nuno, nunca- e, nesta job ali, bom, estou escuto o que estamos a falar ali, para mim é, é, é um é uma questão de grande importância, aquele coisa que aquele assunto ali que a Anissa tá fala ali, para mim é, é mais que coisa que passa naquele evento, é mesmo dá uma continuidade a, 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 aquele aquele dança ali, sem que nem luta nem, nem trabalho, é, é uma missão mesmo que nós tá fazendo como uma nação, mas que a estrutura de base de tudo que as questões que te governam um país, se você criou de uma nação desenvolvido, não te digo só em questões de número, estatística, financeiro, na, na vários patamares que realmente nem que também dignifica que as questões ali, que é para botar de decadência de uma sociedade, de decadência de sua estrutura familiar. Você tá entende? Então, não tá na Cabo Verde desenvolve, ó, que essa fala de desenvolvimento, nunca essa que tá falou de decadência de, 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 de famílias, velho. Essa papel de PIB, essa mostrou um monte de vetores ali, mas que tá papel de que os problemas mesmo que estão na base, que as coisas que não se faz ali, de para modo que não está de maneira que não está. Você entende? De, de, de aquela estrutura ali de sabe escolhe, como nós nunca ensinado num ritual, de não dura tá falando. Nós nunca tem rituais de iniciação, a nós como um povo. Não te esquece de onde que no bem, no bem, não no bem de uma desestruturação historicamente, nós nunca sabemos nem nós é quem. Nós no bem tá falando no formado na cidade velha. Ma undi ki nu formadu na Sidadi Velha? Kel-li é un dizistruturason en si. Bo bu ta fladu istorikamenti pa bu seta ma bo bu ben du nada. Bo ben di, bo skravatura é ka família. Skravatura é, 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 é distruison di família. El é un holokaustu, man. Bo ta papiadu di holokaustu, nu ka sa ntende ma nu sta papia di un holokaustu. Dipôs, bu ten kolonizason un monti di ténpu, más un strutura la, undi, undi família? Di repenti, na 1975, nos nu sta li, ya! Nos é legalmenti famílias. É na 1975 ki es legaliza família kauverdianu. Nton, dipôs di la, nu preokupa sô ku konstrui país undi formason na bazi na tézi di família. Bu sa ta ntende? Nton, bu ta ben odja li kel konversa sénpri di Satanás, Diabu, el é ta ataka na família. Nton, nos nu ka persebe mésmu, nu ka persebe kel-la. Pais ka persebe pa inxina, odja nos omis li, no nu ka ta inxinadu un kumunion i kumunga ku mudjer. No nu ta, no mudjer é un saku di prazer. Kel é faktu men. Nu ta fla-l tudu ora, nu ta prende pornografia, un di kes maior propaganda ki ten di, di agentis li sin sin é pornografia. Un indústria di, imajina, ten, N ka sa lenbra kantu bilhon di, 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 di views ki ta ten na sites di porno pur dia. Bu sa ta ntende? Nu ka ta para pa nu persebe kel-la, kel asesu ki nu ten fásil ki kriansas ten ku pornografia. Dipôs nu ta ben nu ta fla pedófilu. Man, é un duénsa, é un distúrbiu kultural pamodi si pornografia sta izistenti na nos sosiedadi, é un kultura. Nu ka krê inkara ma pornografia é parti di kultura kabuverdianu, nha manu. Ma dja nu poi ma kultura Kabuverdianu é katxupa. Nau, mintira! Nu ta konsumi pornografia más ki katxupa pa lonji. Avá, nos três li, ken ki kume katxupa oji? Oji é dumingu, dia di katxupa. Mi N ka kume-l. Nunu kume katxupa, korda la. Nunu ka kume katxupa. Bo kume katxupa, te? É kel ki N sa fla. Bo bu kre anda na rua bu pergunta kantu algen ki konsumi pornografia? Nton, pamodi ki nu ka sa xinta pa nu pega pa nu fla, odja, ten kel prubléma li, i ten kel soluson li sin sin ten kel prublema li ten kel soluson li pamodi sima n fla ora ki nu ka ki nu izula kel kuza ki es ta fla siparason di entri igreja i stadu ya ale la ala kel ala kel strutura ta dimonstra ora ku ben ku konversa di stadu laiku stadu laiku odja ntendel juridikamenti mo kel inpurtanti agora n sta fla Kulturalmenti, ora ku sipara, repara, ora ku ben na Etiópia, pur izénplu, sima N flaba nhos, Etiópia guverna ku leis bíblikus. Ijitu tinha leis tanbê di bazi, kel ki N sta flaba má na kel óra ki N fla, es ka ta fla-nu, má Ijitu, razon ki e dura milharis di anus, Etiópia bu ten kes igrejas ti inda ta manifesta la, é pamodi e tinha leis non mundanu, xa N txoma-l asi. I no nu sta na kel kuza la, nu sta na kes ténpus undi ki es ta ben da-nu kel ideia di, di, di ma éra un ditadura, ô un, sima ki N ta fla, es ta fla-m, bo pamodi ku ka ta, ku ka ta vota? N fla, no, mi N ka ta vota é ka pa un razon pulítiku, é un kiston spiritual, pamodi mi N ta kridia nun, N ta kridita nun monarkia divinal. Nton es ben, Nau, e monarkia divinal modi? N fla, Nau, ami N odja ma ten Rei dus reis, Sinhor dus sinhoris. Nton kel-la é un strutura en si, undi ku ten kel kuza ku ta fla di rei, nhos é rainha. N ka ta, é ka so pa N fla-l, nau. Si mi N ben vota na omi na tera, signifika ma ma nha votu dja é nulu. Bu sai, kel-la é simbolikamenti pa mi. Nton, kel-la é nha diskulpa óki es ta fla, Bu ka risensia? N fla, Nau, risensia na undi? Na séu ô na tera? Pamó Na tera N ka, N ka sta preokupadu ku resensiamentu, pamodi kel-la N ta resensia óki nhos ba pô-m na kaxon. Agora, mi N sta preokupadu ku nha resensiamentu nun otu planu, ka simé? Ke kel-li ki é rei di inpurtanti i pa nu, pa nu mésmu asimila ke, kes kistons li, pa nu fla pamodi ki nos rapazinhus sa ta faze kes kuzas li, kantu mudjeris ki dja violadu enkuantu nos nu sta li ta pâpia na mundu. Milharis, yo, milharis di mudjeris nes mumentu li sta nun trauma tremendu pamodi un ómi disidi na distija nel un mumentu di prazer ki rabenta-l ku se vida interu. Kantu kriansa ki dja violadu na tudu kes tenpus li. Nton, é kel-li ki N ta fla brother senpri, óra ki nu kumesa na kel ataki, pur izenplu, ki nu ta kumesa ta ataka i relijions i igreja, N fla, brother, kal é, kal é afinidadi ki bu ten ku kel objetivu li? Pamodi objetivu é kel mé di djuda pesoas midjora, não a perfeição, você ta entende? Por isso ki N fla, é rei importanti ki foi krusial di non tudu nu podi kumunika. Pamodi nhos, nhos ka sabi sobri Ejitu, nhos ka sabi sobri kes konfesons di Maat, nhos ka sabia sobri kela, mas era parti di nos pa nu konsigi konversu ku konpanheru, konsolida tudu kes konversas li pa nu persebi ma nu ten mutu mas en kumun, abo sendu kriston. Bu sa ta intende? Kel otu manu sendu el musulmanu, kel otu sendu budista, nu ten mutu más en kumun i objetivu i nu ten un inimigu en kumun ki nu ka sta da konta, nu ta fika entri nos na kel diskutison li di metodolojia. É Kristu, é Jizus, é Yahshua, é Allah, é Buda, é. Bu sa ta ntende ke kes. El fla go, na livru el ta fla, pa nu dexa di diskutisons di kes kistons ilimentaris di kenha ki é Kristu, ka simé? Ma pa nu pega na kes valoris más substan, kel kuza más Ki sta la. forti, ke, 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 ke li memu, ke, ke li ke kes kistons li ki N sta fla ki é kuandu ki nu sa ta para ku diskutison si Kristu ben ô ka ben, si el sa ta ben ô ka ben, i nu pega realmenti, pamodi mi kantu N bai kultu oji, pur izénplu, es ten inus na igreja nazarenu ki mi N ka konxe, ten kes di ténpu di mininu ki N konxeba, má ten otu ki N ka konxe. Enkantu es sa ta kantaba, ami N sa ta leba provérbius. Bu sa ta persebe? Nu staba en sintonia, tudu, nu sta en sintonia. N ka meste sabe nesesariamenti kes létras di kes múzika, mas N meste persebe pamodi ki mi N sta la. Kel razon ki leba-m la oji é kel mésmu razon. N sai pamodi ki N bai la, mana. N bai pa N sai pa N ka fika frenti tilivizon. Sinplis. N sai pa N bai pa N ka ben obi konbérsu sobri futibol. Sinplis. N sai N bai pa N ka ben obi konbérsu sobri mudjer kaderona. Sinplis. N sai N bai, oia, 1001 razon sinplis di bu bai pamodi mi N sabe sertu ma la N ka sta obi kes kuzas la. Ma nton É un lugar di refújiu. Kel ki N ta fla, brothers, E yeah, bu ta man, N sta ka sta ba obi num sobri. paz, bu ta sta num frequência Exatamente! undi ta traze-u paz ki ta excede tudu entendimentu. Só ki txeu bês bu ta bai la, bu ta obi palavra ka bo bu mesteba falaba. Às vezes ami N ta sta konektadu ku algen na spiritu, N ta fala un simples chamada, N ta fala ki N sabe ma realmenti é kel ki N mesteba obiba. Ami txeu bês N ta bai, ó ki N bai igreja, Mensaji uau é sobre isso, eu precisava disso. Ó ta percebe? Txeu vez é si ki Spiritu ta konekta ku bo pa pode trazeu kel ke bo bu meste obi. Ai, N mesteba obiba keli oji. N mesteba staba konektadu asi oji. Ke oji en dia gentis ta perde tantu tenpu frenti di un Netflix. Bu ka ta imajina, ami N ka ta oia tilivizon dja N ten mas di 10 anu. Pergunta Nuno, hello, Surpresa! my sister! Um, ami, N ka ta oia Surpresa! tilivizon. Bu sabe pamodi? Pergunta Nuno kuandu ki N dexa di oia tilivizon. N tive un ex ki leba-m tilivizon. Bu ka sabe mo ki e djuda-m na nha vida. E leba-m tilivizon, ami N panha Bíblia tudu dia N kumesa ta lé. N kumesa ta lé, N kumesa ta instrui na otu kuza. La N persebe ma tilivizon era so pa gastaba nha tenpu, so pa N paraba nha tempo na televisão. N fla, Nau, não tem como. Boa noite, Dessa, Boa bem-vinda. noite. Oi, nhos ta Boa lembra noite. Boa kel noite. cabo-verdiana ki N fla ma un atxal na desenvolvimento pessoal, único cabo-verdiana ki atxal é el. É el. Eu não N trazer ta da li América pa espaço todo Boa aberto. noite, boa noite. Sima N ta fla, Deus ka ta uni pessoas, mas sim El ta uni propósito. Amém. Primeiro, primeiramente N kre fla eh, Nuno, né? Yeah. Nuno. Acorda, Nuno! Tá, Sacode, Telma, fala assim, ma Paulo fla, presta atenção! Tá com atenção, só que ngata, ngata hoje aqui que está na, na Acorda! mensagem. Ngata hoje aqui que está na mensagem, por isso que tá Gata para mandar aí para baixo. Então, disfarça ngata aí de para o tímida que computador. eu tô aí a câmera. Olha, olha para nós ali. Deixa a mensagem, eu tô aí depois. Que bom, que bom. Desde que hora que nós começa a live e quando que vou mandar um e convite, me falou assim, uau, e mana Telma está na live, sem entra, por acaso sabe também fazer bom estúdio ali. Me falou, não, sem entra, bate acompanha, mana, dá-lhe um pouco de suporte, mas primeiramente queria falar parabéns para o estudo, para a iniciativa, pamodi o ki manu kaba di fla la e ten lives ki bu ta entra bu ta odja 3 mil, 4 mil, 5 mil pessoas e txeu vezes alguém dja manda-m print ora ki N ta faze live ta fla mano é, é impressionante pamodi ora ki bu ta oia live ku poucos audiência valor ki ten na kel kontiúdu i ora ki bu ta odja kuantidadi di audiênsia na lives ki ka ten nada ki ta edifika, nada ki ta akresenta, nada ki ta aumenta, ta fika mesmu sen palavra. Ma úniku kuza ki u ki N foi ki N skrebe na komentáriu ki ta dexa-u. Izisti é ka barudju di maus, mas sim silêncio dos bons. Mas aonde ki un labanta mô ou un ki labanta voz, N sabe sempri ma e ta txoma otu, e ta disperta otu. I tudu ki bu ten faladu li, Mana Telma, foi Algu ki N ten serteza i pratikamenti da pa odja ma un monti Telma foi dispertadu ku ki bu fala. Monti, Amén. monti, monti. I muita das vezes ora ki nu korda é ka sobri nos u ki bu fla, é sobri os otrus. Pamodi ora ki bo bu korda automatikamenti é ta dispertau, ei, N ten ki labanta pamodi sta un monti Telma pa N ba labanta, pa N ba korda. Sima manu Jorge fla, N disperta, sta un monti ainda ma Jorge pa la pa ser dispertadu, un monti Nuno. Nton é ka sobri nos, é sobri u ki sta la ta spera pa nos. Izatamenti u ki Jorge tambe kaba di fala sobri kriansas ki sta ser violadu, sobri mudjeris ki sta ser ribaixadu au pontu ki ka ta odja ses valoris, ta odja, prontu, nha valoris dja kaba. Nton e ta opta o ke? Pa prostituison. I kes ki sta internadu, prezu na masturbason, na pornografia. Kuzê ki ta leba un ser umanu a entra na kel mundu la? Vaziu. Vaziu di ke? Pamodi ta tenta tapa un buraku ki sta la ki ka sabe komu ke ta tapa kel buraku. I muitas das vezes é fásil di fla no, sai di kel pornografia, sai di kel masturbason, sai di kel prostituison. Mas txeu krê sai. Agora pergunta é, komu? Modi ki ta sai? Kal ki é feramenta ki nu sta ta disponibiliza pa kel algen sai di kel vida la? Kal ki é apoiu? Pamodi é fásil di julga, é fásil da ku pedra, pamodi enkuantu bu ka sta na peli di kel algen, bu ka ta xinti se dor. Sima es ta fla, pimenta na odju di otus é refresku. Nton, muitas das vezes, senpri na life N ta fla, ka bu julga adultu ki N foi si bu ka sabe kriansa ki N foi. Nton, montis adultus ki bu ta odja ses konportamentu é tristi, é lamentável. Pamodi? Pamodi nu ka intende ses infánsia ki es tive. Nu ka intende kual foi kel lar ki e kria dentu del, kual ke foi kel bazi ki el tive. Muitas das vezes kel algen ki ta labanta ku un vida, ku un strutura disfunsional é pamodi Kuzê? Se bazi ka foi firmadu, se bazi ka foi fetu, se identidadi pratikamenti ka foi formadu di forma ke ta labanta sima Telma kumesa desdi prinsipiu ke fla oh antis i no no fla un vez e ta karega e ta fazeba franja pe ki tapaba se testa. Nton e ten kuzê kel trauma ke sa fla oh Telma bexona, Telma bocona oh ei Muitas das vezes foi e kela foi um di kes kódigu ki N resebe forti kuandu ki N intendi kel parti ki más bu podu difeitu kumesa ta profunda pamó la ki sta bu propósitu. Kumesa ta profunda pamó la ki sta bu mison, la ki sta bu valor, la ki sta bu kualidadi pamodi ora ki algen fla-u testona, epa N ten ki tapa. Nton N ka sabe kenha ki mi é. Feia! Ô N ten ki pô róstu na txon. N ka sabe ken ki mi é. Ei! Pamodi ki el é sa ta ki kel beleza pa ka fla bunita ô el ta uza-l komu spreson di feia. Pamodi si el fla bunita na automatikamenti el sa fala di el. Pamodi muitas das vezes txeu algen ta presta atenson ô u ki el é fla-m. I kel ki mi ta fala, kel ki bo bu ta fala, kel ki kel otu ta fala, é ka sobri bo, mas é sobri el. Nton txeu algen ta fla si, oh, el é, é el, é el, é el, ma ou é un kuza, ou é un metáfora tão simples. N sta ponta dedu, kel dedu sta bai en direson a kel pesoa, mas li sin sta sa ta sa ta sa ta ten 3 dedu ki sta bai en direson a mi. Ma i ten mas un li sin sin kuzê ki sta ta ser tistimunhu. Ei, N sta ta odja, bu sta ponta un pa el, mas sta 3 pa bo. Será ki prublema sta na kel ki bu sta ta ponta ou sta na bo? Muito E sobre muitas isso. das vezes kel detalhe sta cego pamodi nu ka nu sta presta atenson nakel linguagem ou nakel komunikason verbal. E agora e kel komunikason non verbal? Por exemplo, li bo sta ta fala, mi sta ta fala, Jorge Teixeira ta fala, Nuno sta calado, mas será que Nuno ka sta ta comunica? Kantu comentário que foi li di comunicação di Nuno? Nuno corda! Nuno corda! Ah, Nuno ka sta ta fala, esta fala ka sta fala. Esta fala. E, e li que nu ta entende ku silêncio dos bons. Kantu criança, kantu jovem, kantu mulheres, tanto como homem, que só mulheres, só ta grita de boca calada. Só ta pede socorro, enquanto que está lá ta fala de religião, religião. Falar na religião, faz um comentário que um de que as pessoas ali que foi, e acho que é sabido, é que percebe. Para não falar assim, verdadeiro religião, ninguém que está entendendo que é verdadeira religião. Bíblia está falando, verdadeira religião é cuidar das viúvas e E dos dos órfãos. órfãos. Que ele é verdadeira religião que está na prega placa de igreja. Aquele placa é uma forma de cegueira, de dizer, de separa ser humano, de afasta para morrer. Palavra está falando, quão bom, quão agradável que os irmãos vivem em união. Como assim, tem união, que o que está acontece? Revolução. União faz a força. Então, muitas das vezes, se vão falar, não, peraí, para morrer, que ele é adventista, não cristã lá. Não, que ele é católico, não cristã lá. Não, que ele é batista, não cristã lá. Que ele é nazareno, que ele é espiritista, que ele é... Pronto, separação. Quer que tá tem nada. Destruição. Desuma, desumanidade. Que tem harmonia. Então, não para um pouco de hipocrisia, um pouco de ignorância, um pouco de arrogância, não começa a enxergar naquela comunicação não verbal. Não começa a prestar atenção na olhares de nosso povo, no olhares de nossa criança, no olhares de nós mulheres. E que esse diálogo interno. Que é que o diálogo interno já está falando? A boa é capaz, bu tem valor, a boa é amada, a boa é amado, o valor que o Messi tudo está dentro de bom. Como até a palavra está falando, a glória de Deus encobrir as coisas, mas a glória do homem é o que descobrir. Então começa a ter, entra para dentro de bom, descobre tesouro que está dentro de bom. E dentro de nós tem um monte de tesouro. Um monte. Olha, está hoje, cada precioso, cada preciosos, com preciosidade dentro do mundo, mas cegueira se que toma conta da humanidade. Nunca queria falar mais tchau, mas acho que já fala tchau. Fala mais. Não, está um brother ali que está a falar para o repite para mãe, aquela hora só falava e falava que ele acusa para pôr na música. Chama esse nome, licença, está seguindo aquele comentário. Manuel Pedro de Pina. Manuel Pedro de Pina, buflava e fala, ui, bom dica para pôr na música, gostei. Agora depois ele falou para repite aquele parte está a falar daquela comunicação em silêncio. Parece-me aquele parte lá Oh, que essa frase comunicação pode não verbal. repite, não verbal, sim, não verbal. Yeah, Também comunicação não- não verbal. Também é um parte que põe dedo, que põe dedo para frente e dedo para trás. Acho que era naquela explicação que foi comentário. Ok. De, Espera, de espera, fala ali para dedo. parecer-me que ele é em silêncio, agora. Mas ponto, bem desde o início botou na repetir. Repetitura Eita também. glória. Repite, Pronto. sumariza Bom, então. também Dela. de, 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 de dedo. Por exemplo, hoje em dia, coisa que mais não está falando, cuidado com a hora que não te julga. Como a ti palavra está falando com aquele mesmo quantidade que nos julga nos próximos, e aquele mesmo quantidade que não está a ser julgado. Então, sempre não está falando, Deus está sendo mínimo detalhe. Mas maioria detalhe de Deus é não verbal. É uma comunicação simples, por exemplo, de um pontareiro. Olha, e Nuno está quieto, Nuno está calado, Nuno, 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 Nuno. Mas aquele três dedos, ele só está apontando para mim, só está falando, só está para picheu. Mas você só observa coisa que Nuno só observa. Você só enxerga coisa que Nuno só enxerga. Que ali que é testemunho chama que é Deus. Só está falando, Nuno está calado, mas Nuno só enxerga. Não só está fazendo isso com Nuno. Na prática, para nós poder entender. Nuno está calado, mas Nuno só te observa. Nuno só te entende o que você tá passa. Nuno só te enxerga o que você fala, o que Jorge você fala, o que Thelma você fala. Bobo você fala, tanto que eu nunca soube nem o que Bobo você fala, nem o que Jorge você fala e nem o que Thelma você fala. Então, se comunicação não verbal, se Komunikason, ou seja, es sta em silênsiu, mas es sta alertu. E pode sta fitxadu odju, mas es sta kordadu, pamodi nem tudu ki sta di odju abertu ka sta kordadu, i nem tudu ki sta di odju fitxadu ka sta ta durmi. Pelu kontráriu, pamodi ten kel odju spiritual ki nu ta odja i ten kel odju fíziku, i muitus ta ta durmi di odju abertu. I sobri komunikason non verbal, txeu algen, pur izénplu, mudjeris ki ta pasa pa tráfikus umanu, nen ka devia ta mensionaba pamodi algoritmu, nhos tene noson kuantu spreson non verbal ki es sa ta faze di grita sokoru! Djuda-m! Hey! Má nu sta na un mundu di mikro-onda, un mundu di automátiku ki nu ka sta para pa nu presta atenson kuzê ki kel algen krê fala ku nos. Nos kriansa, undi ki nu ta diskubri ma el foi violadu? Na adultu. Mas dipôs ki dja foi adultu, pamodi ki nu ta diskubri? Pamodi se identidadi dja foi formadu i dja ribeldia. A partir di oji, Ningen ka ta mexe ku mi. A partir di oji N ta insina nhos mo ki ta mexedu ku algen. I ei, ten un palavra ki ta fla feru ta fi, feru afia fe, i feru. Nton é kuzê ki N kre fla ku kel-la? Algen maxukadu ta maxuka. Abuzadu ta abuza. Algen frustradu ta frustra kel otu. I Mas muitas das kuradu vezes tanbê nu ta ta kura. presta atenson na ken ki sta ta faze barulhu, má nu ka sta presta atenson na kel ki sta kaladu. Pur isu ki algen ki más kaladu é algen ki más ta sta na disprison. Pur isu ki óra ki nhos ta obi ta fladu, Flanu dja tra vida, nhos ta susta. Kuzê? Sima kel algen éra ketu, sima kel algen éra nice, sima kel algen éra dretu. Má será Kuzê ki sta ta kumunikaba déntu di el? Nton, nu para di presta atenson na kes barulhu ki sta ta txoma 3 mil, 4 mil, 5 mil sigidoris. Nu kumesa ta presta atenson na kel di 50, di 20, di 2, di 3, di 1. I muitas das vezes es ta kaba pa dizisti pamodi kuzê? Ka sta ta dadu atenson. Mas úniku kuza ki N ta fla, ka dizisti. Dja bu kansa, diskansa. Kontinua kaminhada, pamodi un óra ô otu, kel un simenti ki bu planta, algun bês kel simenti traze-u un fruta? Nunka! Nunka un simenti ka ta divolve-u un fruta, pelu kontráriu. Nton nu kumesa ta para, nu kumesa ta djobe na palmu di nos mô i na nos bóka ki simenti ki nu sta ta lansa. Nuno, bo sta na sonu, ka seja, nu ten 2 óra i 47 minutu i dja i dja enserra ku Mo Imana fla, bu sta ta kumunika ku nos di várius forma, en silensiu i kel kumunikason grandi ki dja N odja e tanbe mo sta kansadu parsen. Pur isu N ka sabe si bu kre pa nu i talvez sumariza li tanbe pamo e, e, e ka tema ki ta termina oji, sima N fla, nu, nu meste faze-l más vezes, nu meste traze más mesmu lives individual, sima N fla ku Telma, ku Mana li tanbe, so nhos manda mensajen dia ki nhos kre faze un tema, é so nhos manda li i Mi N ta sénpri prontu pa, sima N fla, pa N fika li paradu, nu ta ivolui. Nton é kualker óra ki nhos krê traze un téma, ô di dôs ô di un, nu bai. Go ahead. Pode papia. Olha, deixa-me te dizer uma coisa, Deus une propósitos. A Idelcia, a Délcia, quando a gente se conectou em Lisboa, para a formação que a gente vamos fazer juntas, nu entra, eu el ta papia kriolu ku otu minina ke ke panha si bilheti un dia seguinte so pe leba un amiga pa ke mesmu formason de alto impacto emocional. Kantu ke txiga la, eu odjan ta fala kriolu e fla, Uau! Abo kriolas nu ta sta na tudu kes kuza, primeru bes ki nu ka ta kontra ku kriola, i ami tanbe N fla, nos kriolu nu ka sta na keli, primeru bes ki nu kontra ku kriola, nu fika konektadu I vontadi di di ke mudjeris li, ke mudjeris di Deus, ki Deus sa ta utilizal muntu, primeru kuza ke flan, nu ten ki ta leba keli pa nos tera, la Kau Verdi ku nu ten ki ta leba keli. E fla, mi N kre ba kadias dentu Kau Verdi, fala ku omis, fala ku mudjer pa podi liberta nos povu. Si sede era keli di Kau Verdi. Dipôs N fla, Uau! Oia modi, ami N ten txamadu pa Kau Verdi. Bo bu sta ku vontadi ba pa Kau Verdi pa ba leba kel-li pa nos povu, pa kria un muvimentu la. Enton, nos nu sta li na Europa ta kria nos muvimentu. Imajina, ami dja N kumesa-l, né? El ta faze parti tanben di Day Leads Nations, di mudjeris ki sta ta uni pa nu bai. Nos é 3 kriola ki sta la puzisionadu. Mas nos intenson é kusé? Leba pa nos povu, leba pa nos tera, pa liberta nos irma. Pa kebra tudu Exatamente. kes korrenti ki sta la markadu, ki inda es sta skravu dentu di ses menti, pa nu mostra-s ma tudu é pusível muda, tudu. Nu ka meste ten, pamodi an Nos nu ta limita na nos mentalidadi, ah pamó N kria na bairu si, N kria na pobreza. Ami N ben di bairu, N konxe pobreza, N konxe pobreza na stremu, sen agu dentu kaza, i ka foi na Kau Verdi, dentu Portugal, as ves nu ta kortadu agu, as ves nu ta kortadu I lus. txeu Mas N algen txiga. ta atxa ma na Portugal ki algen ka ta pasa pa isu. Txeu algen ta pensa, nau, e kria na Europa, es ta sabe, Aham, má oi algen ta prospera dentu Kau Verdi más ki algen na é Europa. Oi verdadi. algen, na Kau Verdi N ka oi algen ku fomi. N ka oia algen na rua ta pidi dinheru. Má N ta ben Europa bu ta tudu 4 kantu bu ta oia. Inton nos país é rikeza. Oia kuzé ki algen ta faze investimentu la Kau Verdi ta faze investimentu, enprezárius ta ben, xinês, italianu, tudu ta djunta mó. Imajina xinês ta ben pa Kau Verdi so ku pasaji, ku ropa ke ten na kuza, kel otu se irmon xinês ta fla-u N ta da-u dinheru, bu ta kumesa Dezenvolve bu kuza dipôs bu ta devolve. Es ta da mô na kunpanheru. Mas nos li nu ka sa ta da mô na kunpanheru pa nu evolui nos país. Nos térra é di nos, má kenha ki sa ta governa li? Térra é di nos. I di tudu kel Ami, ki pur bu izénplu, N fla. ben pa Purtugal, N kria na Purtugal, N ka ten muntu konhisimentu na Kau Verdi. N ka konxe algen di Kau Verdi. Ami di fidjus di nha mai ku nha pai é kel ki sta más inkluídu na kultura kauverdiana. É kel ki dja konxe Kau Verdi, ki dja ba Kau Verdi. Di tudu nhas 8 irmon, é úniku ki konxe nha avó la Kau Verdi ki dja bai, ki staba na meiu kauverdianu, ki gosta di kel kultura li. Mas ami N ta fika si, ten txeu kriolus, pais, N sa ta fla-u pais, ku fidjus sima di meu, ka ta papia kriolu ku ses fidju. Ami oxi N N ta tenta fala português ku nhas fidju, N ta tenta inklui-s na kriolu pamodi é inpurtanti, pamodi ten txeu txeu txiga Europa ka ta fala kriolu ku ses fidju, ka ta instrui, ka ta inxina stória di ses téra ku ses fidju. Ami N ka konxe, ami N sta konpletamenti kriola, ma sen ser kriola. Pa kauverdianu N ta txiga la mi é kriola, N ka konxe nada di nha téra. Ami pa nhos mi é ka kriola, pamodi N ka konxe nada. Mas Yeah. kel-li é nha rais ki sta la. N sta disraizadu. Ka pamodi N kre nau. Foi pamodi foi si ki N kriadu, foi kel ki N mostradu. N ta ba férias so Portugal ki oxi N ten un vontadi panha nhas mininus pa N leba Kau Verdi pa es konxe kusé ki é téra, kusé ki é Áfrika. Oia kel-li é país más I kel-la é un kel-li di ki. kes kuza, i Mana Telma, ki, diskulpa N korta-u konbersa, ki más ta ta dexa-m tristi, pamodi ora ki bu ta obi algen ta fla Kabu Verdi dja evolui, Kabu Verdi dja evolui, Kabu Verdi dja evolui, mas úniku ki N ta obi más ta fladu pratikamenti é violénsia na Kabu Verdi. Kuzas ki sa ta kontise Kabu Verde. Sima ki kaba di fala, Adelsa nu konxe na Portugal, na un noti ki N bai Portugal kuzê pa ba leba un vida pa ba faze un formason. Mas bu pode fla si Adelsa bu paga pasaji pa un algen. Nau, é ka un algen. Un vida é un família, é Un un família, un nason. jerason. Bu ta imajina bu impakta vida di un nason. Oji ten un ditadu ki N prende ki ta fla, bu pode perde tudu kel ki bu tene, mas kel ki bu dipuzita, kel ki bu doa, nunka bu ka ta perde. N pode perde kaza ki N tene, mas kel ki N oferese, kel ki N da, kel ki N abensoa, nunka bu ka ta perde. Amén. Nunka, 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 nunka. Pur isu ki N ta fla sénpri, até própi Bíblia ta fla, é melhor dar do ki receber. Muito. Pamodi? Pamodi automatikamenti óra ki bu da, sen bu odja Kel mora ki ta volta dja ben ku algu dentu del. Dja ben ku un simenti na kel mo. Nton, ku Dja usa ta simia. ténpu, kel fruta ta ben. Nton, di tudu ki kuandu ki N kontra ku el, N fla, Telma, nha sonhu é leba kel konhisimentu li pa undi? Kadia di Kabu Verdi. Tudu algen ta fla, Bo bu sta dodu! Ku tudu kau di bu leba konhisimentu kadia? Ei! Bu ta imajina un prézu ô ô xa-m fla na otu palavra, nen ka-u gosta di uza kel spreson bandidu, mas Nhos da un palavra más asin, más, mo ki N ta fla, un palavra más suavi. Un dilinkuenti, xa N fla asin, un dilinkuenti bu abri-l se menti, nhos atxa ma el ta sai di kel lugar dilinkuenti? Jamás! Jamás! Pamodi txeu algen, ora ki sai di la, el ta fla, Mi tirmodi, N ben, li N ka tene nada di grasa, li N ka sta resebe kumida di grasa, li N ka sta. Mas bu da-l un konhisimentu, kel ki nos nu tene fíziku, ropa, kaza, tudu ta bai un dia. Ô tudu nos é kapás di robadu el, mas konhisimentu dentu di bo, Ningen ka ta roba-u el. I un pai ta sai puzisionadu di dentu kadia, kel família dja sta struturadu. Nton, nha maior sonhu ki N fla é leba pa kadia di Kabu Verdi. Mas N sabe ma Deus sa ta pripara ma na kel momentu sértu tudu kel-la ta kunpri pamodi já é un promesa. Amén. E Então, tem que é só isso realiza. que eu quis deixar nós. Nuno, tá passou a palavra, eu acho que já tá falando algo. Espera, não tem recado para o próprio. Eu esqueci qual é o nome, Mori. Para ter um nome esquisito. Oh, não, nome esquisito é nome de minha empresa, Salão de Beleza, Dasha Beauty está amanhã na minha Délcia, A mais Délcia, aquela. conhecido para Dasha. E pa ken Yeah. ki ka E, konxe-m, alguns ta txoma-m Dasha. Na nha Instagram ten e Dasha, pa meu nomi di nha empresa, na Facebook é Délcia Rocha e tanbe na YouTube é Délcia Rocha. Ken ki ka ta sigi-m pode subskreve na kanal. Nton ten várius formas ki N ta atua, mas bu pode sta avontadi, Nuno. a Adélcia. Délcia. Nton, o ki, o ki, o ki bo bu fla é txeu importanti, pamodi é engrasadu pamodi mi ngata Komu ten pesoas ki partisipa na iventu i mi N flaba es pa es binha odjaba live i pa es podia daba ses tistimunhu. Nton é pur isu ki N ata lé kumentárius. I komu konputador sta di pa baxu, N ata oia pa baxu. Ma é engrasadu ki kuazi tudu, va, kuazi tudu algen, ma pur izénplu, nómi ki sta sta ser más mensionadu na na kumentárius é di meu, pamodi ma ma N sta ta durmi, né? I sima u fla, ami N ata fa, ami N sabe kuzê ki N ata faze, né? N ata obi live i au mésmu ténpu N ata lé kumentárius. Agora, pesoas ki sta di otu ladu, en vez di toma atenson, se calhar, no ki Telma ta fla, no ki e Jorge ta fla, o ki eu ta fla, es ta, ta toma atenson na mi ki ka ta fla nada. Tipo, mi nga ta faze kel ki, ki sta li pa faze, né? Mas nga txema foco era tipo es obia kuse ki alguém ta fla. E kel é, é, é vida real. A nós nunca ta foca naquilo que não tem que ta, que é importante para nós, nós ta foca naquilo que o outro ta faze. E é, é, foi é, é num live de Já sta na 2 hora, mas é vida real Não, que ta 3 acontece. horas. Já, 3 horas. Então, é, Bate é vida recorde. real. É exatamente É vida Recorde real é que 4, acontece na recorde é vida 4. real. Por isso que Yeah. para quem que tem tempo para cuidar de vida dos outros, que tem tempo para Yeah. prosperar. E cima, Mas a, a muito Nifla, conteúdo foi perdido ali. cima a Trocado Nifla também foca há na bocado, Nuno. cima a Nifla também há bocado, às vezes, se me falei, ele está fazendo se calhar teu post, e está fazendo teu coisas, mas alguém às vezes está focando naquele que estaria em desacordo com a Ni, né? Que se calhar põe um post de Páscoa ou num post de cristão, para tipo, comenta. Se calhar Assim. ouve o que você quer tá fazendo direito e, e não siga em frente. Então, me acho que no futuro não tem coisas de, de direito que nós não tá fazendo, independentemente de, de qual área que não tatua. E só não te Decisão. consigo avançar se não avança junto, se não deixa aqueles pequenos É que estão lá de, de Ecossistema lado. sempre ganha. E no hoje eu sei que não pode fazer para não para não avança como comunidade. Para modo já está bom e cima Não, não. e verdadeiro, Vamos claro. Já está bom criar de Tem um, viver Sérgio, naquele. agenda tem um aí, post que cria escreve, comunidade. A mim teu está alguém. dentro. Tem um post que Vou ter um na escreve, América, um na França, um na Suíça. teu alguém que Comunidade presta está ali. atenção. Tá fala francês, tá fala inglês. Ser Não arranja humano mais alguém de Portugal, Holanda, tá complica tudo. tudo. Ser humano Na cada tá país, complica nós tudo. não tem que também internacional. Na todo país onde tem crioulos, não tem que tapanha como se fosse um, um, uma embaixa, um embaixador de cada país, de aquele evento, de aquele, aquele que não está bem estruturado. Mas não está bem estruturado, não está fazendo reunião, não está Mana, estruturado, e lá não está criando os movimentos, para mana, não leva. Para nós tudo junto não está fazendo força. Para nós. Bobo tem ferramentas que a mim mesmo, ele tem ferramenta que a mim mesmo, a mim tem ferramenta que os outros mesmo. Nós tudo junto, não está fazendo um kamikaze. Que tem como, não está expande tudo que é mente. Mana, ten un komentáriu ki N skrebe ki fla, Ser umanu ta konplika tudu, Deus ta sinplifika tudu. Deus é un Deus di órden. Sô ki txeu algen ka ta persebe ma Deus ta sta na mínimus detalhi. Mínimu, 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 mínimu detalhi. I di tudu kel ki ki nu kaba di fala, ki N fla, Uau! Ô é un kuza tão forti pamodi kada un faze un funson i nos nos é un korpu pamo un mô ka ta konsigi da konta sima dos mô ta da. Ago imajina poi kabesa ta funsiona, kel mô ta funsiona, kel otu ta funsiona, pé. Anos é korpu, kabesa, korpu i menbru. Si djunta, es ta fla un bu ta faze rápidu. Ago imajina dos, imajina tres, kuatu, ta faze mutu más rápidu i ta bai mutu más lonji. I kel-la Sozinhu nu ta bai ten ki rápidu. faze Nem kontise. Nu ta bai tudu, lonji. nem tudu ki algen ta ta fla. I ten un ditadu ki txeu algen ta, às vezes alguns ta riklama, alguns ta intende. Pur izénplu, N ten mentoradus ki oji dja kumesa ta leba kel-la na prátika. Óra ki algen fala algu ki da-u raiva, ei, leba pa kaza, prubléma sta na bo. Kuma asin prubléma sta na mi? Algu sta na bo ki meste ser trabadjadu. Primeru pergunta, pamodi ki kel-la da-m raiva? Kuzê ki leba-m a xatia ku kel-la? Nau, é el ki irita-m. Nau, é ka el ki irita-u. É bo ki dexa-l a el irita-u. I kel-la é u ki N ta fala ku nhas fidju tudu, tudu dia. Nau, el é iritan, el ki pô-m xatia. Nau! Prubléma sta na bo. Nton, kel ki foi faladu li ki jera raiva, leba pa kaza. Algu meste sta trabadjadu na bo. Nau, kel algen la é ignoranti, kel algen. Nau, bu sta ta fala di bo. Kel ki bo bu ta tra fora di bu boka ta fala di kin ki bo é. Kel ki el ta fala di se boka ta fala di kel ki el é. Nton, ka kre toma más ténpu. Obrigadu pa nhos i pa oportunidadi. Obrigadu pa kel momentu li. Mana Telma, tamu juntu. See you Sima late, ta my fla, darling. nos juntu nos é más forti. Nuno, sima N fla Deus. Manhan ten live. Manuel di Pina sa pergunta si ten live manhan tanbe. Imajina. Manuel, almô nos 3 hora li inda bu kre otu manhan. É Dja nu kre, percebe kel Oh, é linguagem. ta ku Kuza fome, é ta panha-l bedju. sede. Ya, ya, ya. Manuel di Pina, kuza panha-u bedju, é kre más. É É kre kre pa estende-l el más. más. Dja N fla nhos, ami sempre é só nu komunika, nu kria tema. Sabidu sugeri li, el fla, prósimu tema debe ser ansiedadi. Pamodi é un kiston tanbe ki sa ta, é tantu kuzas, é sta tudu relasionadu. Ansiedadi, Ansiedadi mó ki nu ta i labuta ku el. excesso di futuru. Fla la, Jorge. É Excesso exatamente, di es kre pa nu dibatel. futuru. Ô Eli, maioria di algen li sin sin sta ketu, ma maioria sta preokupadu ku futuru, tudu preokupadu ku ba deta manhan pa ba ka sabe kal Ansiedadi ki sa ta i labanta. excesso di futuru. I Tudu futuru kela ka nu. izisti. Ki izisti é prezenti, agora, oji, É, oji. exato. Nu marka, nhos ta, ó ki nhos tene tempu, nhos, nhos manda mensajen, nu marka, Mi nu sta pa konversal li, pamó só nhos essa ta manda meste. nhos. E kualker mensajen ki nhos kre transmiti ô iventus ki nhos ta faze, só nhos manda. Ami li N ten un fluksu, N ta poi txeu posts, nton N ten más ô ménus kuazi, às vezes ten mês ki N ta ten 3 milhon di vizualizason na un mês. Amén. Nton kualker mensajen ta pasa pa txeu pesoas. E é Amén. kria mesmu na kel lójika di mi senpri N partilha tudu kel ki tudu kumunidadi tene pa partilha. Pur isu kualker óra ki nhos tene kualker kiston, Não nhos ka ten faze-l. problema, ta manda em komunikason. E falando na isso, mano, tenho um desafio que de, praticamente ele está na reta final, que é Maratona de Sabedoria. Todo dia tá apresenta um capítulo de provérbio por dia. Então, no Hum. começa na dia 1 de abril, já não está hoje é 27, hoje não foi apresentado o capítulo 27, já é 31 capítulos, Poderoso. falta 30 dias. Hoje já não estava na 20, na capítulo 27, já não está na reta final. Quem é que quer participa, nós podem entrar na minha Facebook ou na, na YouTube, tudo nós está sendo apresentado. Então, não busca mais de conhecimento e tem uma coisa que está falando, alguém que está muda para dois motivos. Ou para ponto cego, ou por, ponto, ou por ego, ou por ponto cego. Ego, não, a mim sabe tudo, nunca me sabe mais nada, a mim está ok. Buta para. Ponto cego, aquilo que eu não sei, aquilo que eu não tenho, pelo que eu não sei, porque se eu soubesse eu já tinha. Então, não busca mais conhecimento, quando perde tempo, nem investe na maior patrimônio que é nós, É, nós mente, investe como tanto conhecimento que conhecimento. cabeça está a explodir. Ah, é verdade. Repara. Não, é verdade. Tive um tempo que, tá, que estava obeso de informação, que eu falei, pera, para esse não. Tá doida? Então, Não, obesidade, tá doida. obesidade mental é falta de aplica. Então, tive que pôr em pausa para começar a pôr na prática. Exato. Nuno, eu quero ler comentário para não poder e Yeah. despedir manhã em cima Pedro e Mano Flefa. Tem live manhã, Vai. mais um. Se tem mais alguma pergunta, Nuno, pode mandar mensagem na privado. Então responde e atua como life coach, integral sistêmico, mentora, analista de perfil comportamental, então ajuda mulheres a descobrir sua real identidade, a saber seus valores e seus princípios, qual que é seus propósitos. Então, cabo procura a o que pessoas está falando, procura saber quem é que boa é, pode descobrindo quem que boa é, a boa é imparável. Então, Exato. lembra, mas nós é amado e Jorge, muito obrigado pelo convite. Mana Telva, Yes. estamos juntos. Nuno, um prazer. Está Nós temos contato Gratidão. ali, qualquer coisa nos manda mensagem na privado. E para nós que está ali, um beijo no nosso coração, que nós que esse nós é amado, mas nós é mais que vencedor. Ok? Yes. Nós fica Yes. direito. Beijo, estamos Paz, juntos. bênção, riba nosso tudo, ali a volta e dentro do nosso tudo. Paz, Panhol. Eita, é isso aí.